แล้วก็มาลงในมือถือ แต่ว่า แดกพื้นที่ชิบหายเลยดู6 จิก6 จิกะไบต์เกิน แดกแรมเกินไปดราก้อนคุกกี้สับปะรดถ้ามี Gold Script ก็ในน้ำก็จะน่ากลัว ส่วน Ice Eroger ก็น่ากลัวหน่อยไม่รู้ผมอยู่ถ้ ผมอยู่ในถ้ำ ผมอยู่ในถ้ำว่าอยากได้แก้วมังกรแม็กไว้ไม่ใช่แก้วมังกรดิสับปะรด น่าสนใจฮะถ้าเกิดเพิ่มแร่ใหม่ขึ้นมา มันจะไปทำอะไรได้ เป็นแร่รูบี้อะไรประมาณเนี้ยแร่แพลตินัมแร่อะไรแร่ควอร์ตแบบปกติไม่ใช่เนเธอร์ควอร์ตน่าสนใจไหนดูสิคือมันยังไม่5 ทุ่มอยู่ถ้าไม่5 ทุ่มพี่ยังไม่เปิดเสียงนะเพราะให้เขาคุยกันไปก่อนวันที่เดียวนะนี่เป็นปีแรกที่พี่มานั่งดูแต่ก่อนพี่นั่งดูคนเดียวใช่ไหมนะไม่ปีแล้วพี่ก็ไม่ดูพี่ไม่ได้สนใจไมค์ครับเลยพี่ก็เพิ่งสนใจไมค์ครับจริงๆจังๆคือปีเนี้ยปีนี้ใช่ปะที่เราเพิ่งมาเริ่มเล่นกันปีนี้ใช่ใช่โอ้ยสับปะรดแต้มมันโหดจังวะตัวก้อนคุกกี้สับปะรดมันจะมาใหม่พี่หวังว่า ใช่ไหมจะมีฟีเจอร์อันไหนของ Minecraft ที่พี่อยากให้มันมามากที่สุดแบบพี่รอมานานนะแบบรอมานานไม่มีคือไมค์ครับมันดีในตัวของมันอยู่แล้วเพราะงั้นแต่มันจะเพิ่มอะไรก็มาเถอะนะครับดีตัวอยู่แล้วแต่ด้วยการที่พี่เล่นใน Minecraft ใน Minecraft Bedrock มันก็เลยอัปเดตช้ากว่าใน Java ระบบถือสองมือแบบไม่เหมือนใน Java ก็ยังไม่เพิ่มมาเลยอ๋อใน Java มีถือ2 มือใช่แต่ว่าใน Bedrock มันจำกัดแค่ถือโล่ถือโทเทมเท่านั้นเองเราต้องรอตั้ง10 นาทีตอนนี้มันเป็นcommunity pre-show ก่อนนะเป็นพวกแบบบทสัมภาษณ์ของผู้พัฒนาแล้วก็พนักงานประมาณนั้นผมยังไม่ได้ดูพี่รีวิวริมูรุเลยแล้วก็เป็นแบบพวกของยูทูบเบอร์ที่ทำเกี่ยวกับ Minecraft อย่างเงี้ยพี่ RTX มันมาแล้วนะใน Win 10คอมพี่ไม่ไหวคอมพี่ระเบิดก่อนงั้นอย่าทำร้ายคอมพี่ไปมากกว่านี้เลยนะแต่ว่าดูเหมือนว่า RTX อันนี้มันน่าจะปรับลดสเปคลงนะทำร้ายคอมพี่แบบไม่ให้มันกินแรมมากเกินไปพี่ไอดีไหนที่มีริมูรุแม็กนั่นID 2ไปเล่นคอมโบกับไปนี่มารูแม็ก2ก็2ตัวก็จะได้บัฟสลามเพิ่มพลังโจมตีนิดนึงอีกคิดดูนะถ้าสมมติพี่ได้โซเอมาอีกตัวแล้วทำไมไปแบบก็จะเป็นแบบคอมโบ3 ตัวมั้งยัดเกียร์7 ดาวนะยัดเกียร์7 ดาวให้โซเอแรงแน่นอนมีลิงก์ดิสไหมไม่น่าเชื่อถ้ากิจอยากเข้าเหรอถ้ากิจอยากเข้าดิสพี่และคือโซเอมันถึงมากด้วยนะตายยากมากโซเอตอนนี้ผมตัวดาเมจแบบไปขาดตัวดาเมจธาตุไม้ในที่สุดก็ได้มันมาสกิลเกินกีคือไดมอนด์เขาชวน
า ชวน ยุ ผมดูไมคอนนะไอผมก็แบบเราก็ไม่เคยดูไอ้พวกแบบนี้แล้วก็โอเคจริงๆผมดูทุกเกมที่เป็นงานโชว์เคสเกมอะดูกับทุกคลิป จระเข้รวมไหม 53 นาที จระเข้ เหลืออีก7 นาที เฟรมเหลี่ยมหน้าคิดจะสู้กับวิเทอร์อีกไหม ไปสู้ไกลๆ ไปสู้ไปสู้ไกลๆเลยห้ามสู้แบบแถวนี้นะ อย่าให้แบบสู้ให้มันอยู่ห่างๆจากประตูเนเธอร์สัก3 กิโลอ่ะ หรือไม่แน่ก็ไปสร้างที่ดิเมนชันที่ดิเมนชันอื่นก็ได้ ไม่รู้แต่กูจะอยู่ในถ้ ไปฆ่าวิเทอร์ในถ้ำไว้ ก็ได้นะยิ่งลึ แต่ กๆก็ ว่า ดีเลย ปัญหา พี่จำไม่ได้หรอกว่าไอเหลี่ยมเมื่อตอนนั้นที่มันผุดขึ้นมานะ อ๋อใช่ที่มันผุดขึ้นมาตอนนั้น อันนั้นแหละมันน่ากลัว แต่ก็ไม่รู้ด้วยความที่พวกเราไม่รู้ด้วยว่ามันสามารถระเบิดออกซิเดียนได้แม่งเอ้ย ตกใจเลย อุต ำมัน ส่าห์ จะ ทำ ตา ห้ ย อง อยู่แล้ ฆ่าว ด้วย อุตส่าห์ทำห้องฆ่าวิเทอร์เราแท้ๆแต่แม่งระเบิดอีก โอ้ ไม่ครับโอ้โห โอ้โห มีหวังมีโอกาสที่ โอ้โห โกล โอ้โห โกลสคริปไม่ได้ก็ไอโรเจอร์ โอ้โห จะเป็นฝ่ายชนะ โอ้โห ก็ปีทาย เพราะ แค่ คนต่าง ทายแค่หมึกกับไอตัวฟ้าเนี่ยไอวัวไม่ชนะหรอกเชื่อพี่ วัวมีคนโหวตน้อย แต่ว่าปลาหมึกกับไอซีโรเจอร์เนี่ยมันคน พี่ โหวตเยอะ มั่นใจ ก ว่าทุกคนจะต้องช่วยกันโหวตไอซ์โอโลเกอร์กันต้องช่วยกัน แต่ว่าพวกเราจะได้เจอมันบ่อยหรือเปล่าตอนที่มาเล่นจริงอ่ะเพราะพวกเราก็ไม่ค่อยได้ขึ้นภูเขาในหิมะสักเท่าไหร่หรอก รอคอมพี่โหดกว่านี้ก่อนพี่อาจจะเปิด RTX 2 โอ้โห ณตอนนี้ เปิด RTX ยังอะมันยังไม่ใช่ ในมือถือก็เปิด RTX ได้นี่พี่ ได้เหรอ ได้มันเป็นของเบสล็อกพี่ อ๋อครับ มันมีวิน10กับเบสล็อกแต่มาอยู่ในฉบับเบต้า เก สิ มฆาตกรเกมอะไรวะเอ้ยสกินโหดมาก นึกว่าลิปโปโอ้โหคนจีน พี่เล่นเด็กชาไปถึงไหนแล้วเหรอ เด็กตร้าเหรอ ก็ยังไม่ค่อยถึงไหนอะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลย เด็กชา รู้สึกเพื่อน แต่ว่า พี่ ก็ ไปติดเกนชินกันหมดละ Among Us งานหยาบจริง อ๋อ เกนชิน เกนชินพอตอนแรกกะจะเล่นแต่ว่ามีโฮโยแอคเคาท์แม่งงี่เง่า ๆอือหือ แถมพื้นที่ก็เยอะด้วย พี่ไม่ค่อยอินอะกับเกมไอ้พวกเขาบอกโอเพนโวใช่ไหมแต่พี่ไม่อินกับเกมแนวแบบ RPG เท่าไหร่ไง เหมือนกัน Open World กึ่ง RPG แล้วก็ Solo Player ไม่ค่อยอิน ถ้า เท่าไหร่ กิจโอเค มันก็เหมือน MMORPG ทั่วไป เอาง่ายๆมันก็คือเกม Legend of Zelda นั่นแหละ คอนเซปต์เดียวกัน แล้วนี่พี่ให้ลิงก์ดิไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย มีถ้ากิจเข้ามา อ้าวเวรกรรม แต่ ถ้าพี่มี Nintendo Switch นะพี่ลองจัด DLC Minecraft มาหน่อยสิ Super Smash Bros Ultimate X Minecraft ใกล้แล้วอีก3 นาที อีก3 นาทีแต่ว่าก่อนกว่าเขาจะโหวตคือเขาจะประกาศผลตอนท้ายสตรีมเลยใช่ไหม ใช่ครับ ท้ายสตรีมประกาศปุ๊บก็จบเลย ใช่ รู้จบสตรีมเลยโอ้โหก็คืออาจจะต้องรอถึงตี 1อ่ะตี 1ตี 2เนี่ยใช่ปะ ก็น่าจะได้อยู่ ว้าว แล้วก็นั่งคุยกันเงี้ย แล้วนั่งคุยกันอยู่ หาอะไร เนี่ยแบบ ห
หาอะไรทำไหม ไม่ได้ครับ หา โอ้ไม่ได้เลยเดี๋ยวช่วงกลางไลฟ์ประมาณ60%อาจจะมีใช่ปะดีเทลเกี่ยวกับ 1.17 อะ 1.1.17พี่คิดว่าอยากให้เป็นเคฟหรืออะไร อะไรก็ได้ ผมไงก็ได้เพราะผมอยู่ในถ้ อยู่ในถ้ำถ้าเป็นเคฟอัปเดตนะ อีกเคฟอัปเดตอะแน่นอนว่าน่าจะขุดแร่กันมันจนไม่อยากจะออกไปอะ ำเดี๋ยวเขาดูดับเลทของริมรุกับมิลิมหน่อยที่พี่ซูมไป300 เดี๋ยว 300แรกออกอะ เฟมเที่ยงคืนเรามาเปิดพร้อมกันเลยไหมล่ะ 5 ตัวเหรอ ฮะ ของพี่จะเปิดเกียร์ เกียร์ 5 ตัวได้อยู่แต่ผมขอ การจบที่มาสเตอร์3นะคือสุ่มเกียร์ได้แต่ว่า เดี๋ยวนะ มันเสีย ช่อง ไปตรง ช่องกลางดีไหมครับคือพี่เห็นไอ้6 ดาวพี่เห็นช่องหน้ากับช่องหลังครับเพราะช่องหลังพี่ได้มา ช่องหน้า ช่องหน้าเป็นโจมตีเพิ่มความแม่นแล้วก็ ใครเอ่ย ระยะโจมตีเหรอจำไม่ผิด ก็อาจ ต้อ จะ งการ มี เป็น นะ เรื่องมอนแล้วก็ตั้งสกิล ก็ดี ถ้าช่องกลางได้มาก็ดี ผมจะซูมแค่5 ตัวที่เหลือจะดองเพชรละเอาไปสุ่มคิดมัดดีกว่า ไม่ค่อยชอบเกียร์ติดดาว แต่จะเล่นตัดแร่มากกว่าก็ใช้จระเข้ไป ใช้คู่ แต่ กัน ใช้คู่กันก็ได้ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมพี่เจ ฮะ ไม่มีทั้งคู่ ไม่มีทั้งคู่ในไอดีหลังอะนะ ไม่มีทั้งคู่เล แต่ ย ไอ ดี ดี ละ รอนะแต่ไอดีรอนะมี ไอดีนั้นไม่ใช่ไอดีผมนะที่พี่เจบอกควอเตอร์อะ อ้าว พี่เอาโซย ไม่ใช่หรอ มาตบสู้จระเข้ด้วย แต่ว่าจระเข้สกิลมันลึก แต่ไอดีรองผมมีอยู่แค่แต่ไม่ใช่ไอดีนั้น พี่ดูบอก เท่มันลึก500 จะบอกว่าฮะอะไรนะคุณเอาโซเอมาตบจระเข้อย่างนั้นเหรอ สวยมาตบจระเข้ 1 นาที มาแล้ว เฮ้ยมาแล้วอันนี้มัน5 ทุ่มเลยมาดูพร้อมกันเลย ริมูนุเทมเพสก็แฟนพลามนะแต่ไม่ค่อยอยากได้เลย คลิปที่มันเหลืออีกลืมไปว่าเวลาที่โน่นมันต่างจากเรานี่หว่าเหลืออีก28 นาที28 นาที Hello and น่าสนใจนะ welcome ถ้า to มันเพิ่ม Minecraft Live ม็อบจากเกม 2020. Minecraft I'm ดันเจีย Lydia นมันทั้งหมด Winters, เล your ยอะ host and chief storyteller for Mojang มือถือ Studios. รับไม่ไหว We're coming to you live แน่นอน from ว่ามีเลสโตน Stockholm, โกเลม Sweden, แน่นอน the เลสโตนโกเลม birthplace แม่ง of โหด Minecraft. Some of our amazing team members อ๋อไม่ส่วน couldn't คน be เล่น here พี่จะโผล่ today, ใน so ถ้ำใช่ไห we ม recorded the Minecraft Earth and Creator Tools ใช่ครับ segments in นี่ Redmond เริ่มแล้ว มือถือคอย earlier และ this ทิส week. ลัสซิลับบ่ไหว We are so thankful you're joining us. ดีแล้วครับ Before we get ยิ่งอัป started, เดตเยอะขึ้ we น want to มือถือ acknowledge ก็ต้อง the ใช้เม number ม of มากขึ้น challenges around the world right now. แล้วมันจะ ไม่หรอก มี แรม จังหวะเดียว แรมด้ว ที่ ย and มือถือ emotional เกิดระเบิด toll ต่อหน้า those เราที่เรากำลัง challenges เล่น are อยู่ taking on all of us. With that in mind, we want บว to กกับ give RTX the ตู้มเลย opportunity today to การ์ด take จอ a พัง breath, have fun, enjoy the games we love, and celebrate all of you, our incredible Minecraft community. It won't all be easy. You'll have to decide which mob to vote into the ระห game, ว่างนี้ก็ which, หา based ได้ on ดูไปกั votes น in previous years, will be super tough. You'll not only get to hear about what's เนี่ย coming to พี่ your เจ คืน favorite นี้ได้ Minecraft แค่ games, 5 ตัว you'll นะ also ขอ hear ดองเพชรก่อน directly จะ from สุ่ the มคิดมัด development ดีกว่า teams. We want you to leave today knowing about the exciting ไป additions ดองเพชร coming เดือ to นหน้าเลยก็ได้ Minecraft นี่ and also เดื why อนหน้า we ใช่ จะ made เปิดอะไร those อะแสงมืดเหรอ decisions. An insider's look at คืน what's นี้ได้ brewing 5 ตัว at Mojang Studios. รู้สึกเห็น Today แสงมืดแล้ว We're kicking things off with the อืม announcement เอา of ที่ the we're gonna tell you right now. ตอนนี้ทีมที่ต้องการแค่มีตัวดาเมจต้องการแค่ตัวดาเมจยังไม่ Hi ได้ Agnes and Brandon. มีตัว Hello. ดาเมจ Let's do this.
So, okay. ไม่ได้ The next update is the update that we know that so many of you, and well, so many of us as well, has been wanting for such a long time. It's the Caves and Cliffs update. เคฟแอนคลิป Minecraft เคฟแอนคลิป It must feel amazing to be able to tell everyone that. Seriously, like I'm Yeah, so to excited Denmark. about this. I mean, even before I joined feel Mojang, I good. was always thinking about like Oh, when is theใน- cave update ใน gonna come, chat- and ใน chat this ขอ is ง it. But it's also got the อะไร cliffs as Minecraft well. Cave It's and got the Cliffs ในแชทนี่ mountains. คือแบบ Like, this is such a big update, and I'm so อัน excited. นี้ How are you feeling, อันนี้ Agnes? ผมไม่ได้เปิดเสียงนะพี่ Hey, มัน like, no, Mm. it's so good. ประกาศ So อัปเดต we have been แพท working on this update 1.17 for quite long, and we're like, we can't wait to tell everyone, and now we just announced it. Minecraft And feel Cave it's So it's we're actually amazing. Cave getting and our Creep เหรอ first live look Creep at นี่ some แปลว่าอะไร reactions. นะ Oh, แล้วก็ That's very so cute. cute. Those mobs are very, very excited. โอ้ This มี year คน we ชวน asked เล่น some of อม our อง ใน อั ถ้ำ viewers จะได้ to อันตรายขึ้น submit แล้ว questions that we'll answer across the show. อุ้ย This ถ้าขึ้น first ไบโอมอันนี้ question จะดีมากเลย definitelyดี feels like ชอบ something everyone Yay. wants to know. นะครับ จะไม่มีใครอยู่ในถ้ำได้อีกแล้ว ¿Por qué se han tardado tanto en actualizar las เฮ้ยเดี๋ยว cuentas? ไม่ผม ¿Cuándo จะอยู่ llegarán? ถ้ En verdad que hemos estado pidiendo เฮ้ย esto เดี๋ยว por ทำไม muchísimo tiempo. อย่าบอกนะว่าจะมีเลสโตนโกเลมโผล่มาด้วย Why น่า has จะ it taken so เคย long? เห็นใน Like ในอัน Brandon, นี้แล้ว I've been waiting a long time too. ำว้าวท่านน้ำแข็ง Yeah, that's a very good question. So since this update really is the update, like we have been dreaming about it for so long, so it felt so important for us to เรา get อาจ it จะมี right. แบบว่า Like, we ถ้ำที่มัน don't แบบว่า want to rush it. But now, มีถ้ำที่มันหลาก now หลาย feels ขึ้น right นะ time. แบบ Like แบบ we have หลาย spent the variation อะ time we need to really like understand ถ้ำทะเล what ทราย we have ถ้ำ for the น้ำแข็ง update and also to make sure that ถ้ำปกติ we understand what the community actually Yeah. wants. And we've also like planned around และ it ถ้า to ยิ่ง make ลงไป sure that we ลึก really เรื่อยๆ work ก็จะเจอกับอันต together ราย with ที่ the มากมาย community แล้ว to ก็ make มี this ดัน an เจียน like มาก as มาย epic update as possible. เหมือน And ใน we เกม have ไม also ค้าดัน hired เจียน some นะ new ที่ amazing จะ developers ถ้าลง to ไป the team. เรื่อยๆ มันก็จะ And เจอ you're one แต่ of the พวกม็อบอัน amazing ตรายมากขึ้ developers, น Brandon. Yeah, I joined this year in และได้ January, ข่าวว่า and เขา I จะเพิ่ม actually บอส came ใหม่ from นะ the community. I used to ที่ do มันจะเป็น modding for ปลาหมึ 10 กยักษ์ years. เหมือน One of the คาเคน first mods I work on was the คา Aether, เคนอะไร which อยู่ is ใน like ถ้ำ a อะ dimension that had sky islands and stuff. And อันนี้ yeah, I'm just so น่าจะ happy to เป็น be คา here เคน and ที่อยู่ work ใน on an ถ้ำ update มัน this หลุด epic. มาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแหละ So happy to เคน have อยู่ใน you. ถ้ำ We have another creator question. คาเคนตัวสีแดง Hi, I'm the Pink Diamond Diva, and this is my question. Are you making I the see caves more Roger, I advanced see for Roger. older players so they can mine deep, Go. or are you making BTS them more accessible and easy to update. navigate Yeah. for newer players? Such a great question. ไอซีโรเจอร์ Yeah, I mean, with this Guy. update, we're making I see sure that we can Roger. have as much variation as possible see within the Roger, actual I caves see themselves. Roger. But we want to make sure นอก that จาก the ถ้ำ old แล้วก็จะ caves มี are หน้า still ผาด้วย retained as much as possible to keep that classic feel. Yeah, and we really also looked into to make sure that we แบ have บ something for หน้าผา everyone. จะมีอะไรอ่ะ Because แบบ you know we have โรย such โรย a เชือก huge แล้วปีนได้ community เหรอ and it's also a very diverse community and that's such a เอ beautiful อ thing. จะ So มี we นี่ really เปล่า want this update to have something for everyone. So actually we made sure to จะ map มีแบบ all กิ the จกรรมปี features น in ผา the update to different player styles to really see that we fulfill that goal. That's so cool. And you had such a big thought process on how you decide what even goes into an Yes. update this big. Yeah, we have spent quite a lot of time on just making sure that we have a very good like fundament for the update. For example, we did the player style mapping, and we've also worked with design pillars. So the design pillars, they kind of describe the vision of the update. So for example, they help us when we like prioritize between different features, and also when we design each specific feature. And we have 3 pillars for this update. And the first one is actually all about like the spectacular mountains, the snowy snow, and the mischievous goats. Because at last year's live, the players voted for these features, and we felt like it's so important to deliver on that promise. So we actually wanted to have it as a คือ pillar. เนื่องจากว่า Yeah, and another pillar that we actually integrated into this was ปีที่ adding แล้วอ่ะ strategy มัน to มีอัปเดต mining. เกี่ยวกับ So Mountain of course, Biome ใช่ปะ Minecraft already has plenty of strategy in เขาก็เลย mining, จะ but เอา we อันเนี้ย wanted to มา see ประ if ยุ we กต์ต่ could อ push that just a little bit further and add ก็เลย even เกิ more ด mechanics that update make ขึ้น it มา interesting for players to mine in the caves. Cave And the update ก็ third น่าสน pillar is to คือ create เคฟ an อัปเดตก็สืบ underground เนื่อง of มาจากไอ้ที่ marvel for the ไอ้ players. Mountain โหวตชนะผ่านเนี่ย And that pillar is a lot about like adding variation to the underground and like contrast and like inspire players to like craft their มันคือ own เพิ่มแร่เหรอ underground เพิ่มแร่ adventures and build underground. And one thing we have done to like fulfill this pillar is that we have added new cave biomes. And one of จะ them มี is ไบโอ the ม lush ถ้ำใหม่ caves. เอาว่ะ อะไรนะ มีถ้ำใหม่ครับผม Let's do it แหงเลยพี่เจ๊ let's go เป็นตามที่คาด let's การณ์ go เอา let's ไว้ go
เขาได้บอกหรือเปล่าว่ามีกี่ อ๋อ ไบโอม เป็นถ้ำที่มีพืชอยู่ ทำที่มีพืช เป็นถ้ำที่มีต้นไม้มีพืชอยู่ข้างในอะ เว้ยแล้วมีดินแบบไหนด้วยนะพี่เพิ่งสังเกตเนี่ย มีต้นไม้ใหม่ด้วย สวย และพืชพวกนี้มันเรืองแสงด้วยนะพี่ ที่มันจะเป็นพวกลูกอะไรนี่แหละ It's so beautiful. It doesn't feel cave-like. ถือว่าดีอยู่และไบโอมที่สอง Yeah, I mean, we wanted to make sure that, of course, in Minecraft, all the original caves, they're pretty much the same. There's not much variation in terms of vegetation or different features inside of it. So for this, we wanted something คือ which จริง is a ๆ ส bit มัยก่อน more อะ like เว light ลา and คนเราอยาก lush and จะ actually แบบ has สร้างใน vegetation. ถ้ำอะเขาจะขนดินเข้ามา And ใช่ไหม I think it looks amazing. ใช่ ขนดินแล้วก็มาปลูกหญ้า What was the ปลูกต้นไม้ข้างใน inspiration behind อันนี้ it? ไม่ต้องละ So เพราะมันมี we were เพราะ thinking มัน about มีในนั้น how should ให้อยู่ you แล้ว feel when you are in a lush cave. ถือว่า And จะได้ one ไม่ต้อง thing ขึ้นไป is ขุด that ต้นไม้ you feel like very ตอบ tiny โจทย์ได้ดีมากเลย inside like a big งาน ตอบ นี้ โจทย์พวกที่สร้างสรรค์ จะ So งานนี้เฟรม like ได้อยู่ when ใน you look ถ้ำ up, ยา it's วๆแน่น actually อน like vegetation เป็น above บ้าน you, ถ้ำ it's vegetation around you. ดีฮะดี And one source ผม of จะไม่มองท้อง inspiration ฟ้า we อีก had ตลอด was กาล actually a ใน Swedish ถ้ำเนี่ย painter จะ called มี Jon ความสร้าง Bauer. สรรค์มากขึ้น Because in his paintings, it's always เอ้ย or ถ้ามีไบ often โอม at แบบ least, like a เห tiny มือง character, เหมืองน้ำ and แข็ง then นี่จะดีมากเลย it's like เนี่ย a huge forest, and you ดี๋ยวรอ see ดู like กัน the bottom of the trees because the ตอน vegetation นี้ is ไปแล้วหนึ่งไบ so โอ big ม compared to the character. And you're adding so many อ new ยากให้เขา plants เพิ่มดัน in เจียน the ใหม่ lush มาอีก caves. นะดันเจียน Yeah, แบบ so ประมา I ณ don't know ว่า if you saw, but there was this Ice new Villager tree that was actually above on the แมนชั่น overworld. อะไรประมาณเนี้ย And this is called an azalea tree. So it's a unique type of tree Ice that Villager it'll be outpost easy to spot for players. And if you actually find this ของ and start going Ice down its Villager roots, you will find a lush cave there. So this is another part of มี adding คนดู strategy to 500,000 mining, where there are certain มันเป็นงาน landmarks ใหญ่ which will นะ allow you to understand what you're doing in the game. That's cool. And another one of the new blocks is a block called Spore Blossom. And it's that you maybe saw it in the video, it's a big pink flower that you find in the roof of the lush cave. And it will drip particles from that flower, but it will สมมติ also ว่า actually feel like เพิ่มไบ a โอม big volume around ไบ it โอม with ซากุระเข้า particles. มานี่ So โอ้โห it's similar to ดอ the กไม้ particles that we added ดอก to ไม้ the nether ซากุระ biomes in the nether update. But the cool That's thing why here ปัญ is หาคือ that เรา you จะเอา can ต้น move ซา the กุระ flower เข้ามา if ใน you เกม want ได้ไง to and get this นั่น particles ดิ anywhere you want in your world. So นั่น you สิ can นะ actually be very creative with that. That's so awesome. And it's the lush caves have a ถ้าเกิด real มีไบโอมเป็น glow พิเศษ to ของมัน them นะ from one of the plants. Yes. So in there ไม่ are รู้ vines ผมอยู่ in ถ้ in the lush caves, and they have Team Ice glowberries on them, Villager and these are actually a light source. And you can also pick ำ them ต้อง and รอ eat ดู them. ถ้ำมันปรับ เบอร์รี่เรืองแสงนะครับ Yes. And another plant we actually Mm, have berry. is the drip leaf plant. เดี๋ยว And you can actually see that they can kind of มี grow คน from ใน like แชทบอกว่า water or 1.19 anywhere else. And they grow quite Universe tall, but they have update like a little plant on the top that you can actually hop Where am I? onto. So the idea of the mechanic behind it is อ๋อ that the อันนี้มี leaf พืช will ใหม่ actually tilt down when you stand on it too long. So this ต้ will นอะไร actually วะ make เนี่ you ย fall through. อะไร However, มัน after เหมือน a เป็น few กระบอง seconds, เพช it'll รนะ come เฮ้ย back up. So it's kind of this like บันได platforming block that allows you to just, เป็นเถา continue วัลย์แบบ platforming เถาวัลย์ over and แบบ over ไหน again, which I hope is really exciting Getting for away. content creators making maps. Yeah, you can build like your own platforming Dungeon levels, Tactical and then แล้ they วมี will ไว้เพื่อ repair อะไรอ่ะ themselves. That's good. เหมือนแบบ คือมันเหมือนแบบสร้าง It's แต่ so แต่เรายืนอยู่ beautiful ข้าง in บน there. นาน And ๆไม่ได้ there's actually a mob ใช่ มัน coming จะ to ต the ก lush มันจะต caves. ก Yes, there เหมือน is. เป็นแพลตฟอร์ม But we ชั่ว will คราวอะ actually not tell you about this น่าสน mob ใจ now, because in ไอ the คน end of the สาย show, ทำแมปพาคอชอบ even แน่ more features coming to the Caves and Cliffs update, ใช่ and มันก็ then ดี we're อยู่ gonna show that mob. There This is is so the much. อันเนี้ย first ครับเหมาะ time we เหมาะกับ have พวก so สายพา much คอ that we're actually ใช่ splitting the ไอ้ update พวกที่ขยัน section โดด into นี่ก็ two แม่คิดว่า at เลีย the มหน้าน่า beginning จะ and มีอะไร towards เป็น the พิ end เศษ of มาก the show. มากไปกว่าเนเธอร์ It's อัปเดตแล้วนะ amazing. Yeah. ดูถ้ It's exciting. You've also worked on improving the cave generation. ถ้ามีอัปเดต ไม่รู้ เพิ่มเติมอะไรในเนเธอร์มาอีกนะก็ Yeah, so as Ah! you can see here, I mean, this is drastically different to what caves used to look like.หินงอก And หิน there's ย้อย definitely still the old style of caves. เอ้ย But หิ we น wanted ง to อก make หิ sure น that ย้อย there อั was นนี้ much รอ more มานาน variety แล้ว in ใน the ไ sort of แล้ว cave shapes and the น้ำใน sizes. ถ้ำไม่ง Yeah. อย่างลึก มี เล น้ำใน ย ถ้ำด้วย Even here, you can see Ow. that there's some water underground. เริ่มน่ากลัวแล้ว โอ้โห So ส we วย actually มาก added เอา something แล้ว called แพท local นี้ water จอมเวท levels. จะเฉิด So ฉาย in one cave you might find a Ow, cave lake, Leo. and เฮ้ยสวย another มากเลย cave might not have that one. And ทำให้ this ถ้ำแบบ is น่าสนใจ something ขึ้น that นะ we get naturally พี่ generated อีกข้อเสียหนึ่งมันจะทำให้พวกเราหลงทางด้วย ใช่ใช่ It also ใช่ใช่ kind of gives like new ways to
ที่มีน้ำแบบนี้ถ้าไม่เผาน้ำยานี่โอ้โหตาย crafting.
Yeah,น่าจะ so ต้อง you'll see in a bit ใช้จอมเวท that our player here will actually use a boat to พี่ไม่ raft. เคยเห็น And ถ้า that's มี just such น้ำ an กว้างขนาด exciting นี้มาก่อนเหมือน opportunity to be able to traverse the caves เหมือน in เป็น a อะไร very อ่ะ different way than you used to. ว้าว แล้วมันมีอะไรเรืองแสงด้วยอ่ะพี่เป็นไม่น่าใช่ทอนนะเพราะไม่เห็น Look ทอน at เล this, ย it's so fun, and all มัน of หิน us งอก just หินย้อย started to go with the boat on the มันเป็น waterfall. texture pack ด้วย It's ไม่ a ใช่ lot เลย of fun. shader อะ So another thing to Shader. note here is that you ดู can จาก see แสง that ก็ a lot น่า of จะ the เป็น ores เช are ดเดอร์แหละ actually glowing. This is just for preview Wow. purposes. สวย Ores aren't going to glow now. It's just that Good, the caves good. tend to be quite dark, and we มัน want to ทำให้ make sure ถ้ำมัน that ดู you แบบ can see มี the ความ shapes ลึ of ก the ลับ cave. มากขึ้นอ่ะ Now, will that Look, only น่า be สำรวจ for มากยิ่ง the ขึ้น ลึกล้ำน่าสำรวจ normal caves, or will this run ดูสวย across งาม all อันนี้ of ก็ the ถือว่า new ลึกเลย cave เนี่ย biomes? Yeah, so the really cool thing is that like the new cave shapes and sizes is completely independent from รอ the new รอดูสิว่า biomes. เขาอาจจะเพิ่ม So มอน that เตอร์อะไร means เพิ่ม that we เข้า have มา so much อีกหรือเปล่า variation. น่าสนใจ Because for example, a lush cave อาจจะ can, มี for แบบ example, เออ in a super อะไร narrow tunnel, but it can ที่ มีคน เด็ก ขอ คือ แร่ ว่า ใหม่อะ like a huge cavern. แร่ And ใหม่ that อาจ creates มี completely โอกาสอยู่ different รอดูก่อน atmospheres, but it's still the same biome. แร่รูบี้ So อะไร we, ประมาณเนี้ย we're really gonna เค have ยมีอยู่ใน lots เก of มมาก่อนแต่ variation แล้ว on ก็ the ถูก ground ลบ now. ออกไปเมื่อ You've นาน been มาแล้ว calling two of the different cave types spaghetti and Swiss อาจจะมี cheese? Like อัป that, เดต that's how เอ varied อ Emerald it 2 ก็ is. ได้พี่ Emerald Yes, Sauce I mean, there are Emerald so many different variables Pickaxe, with how the Emerald, variation works, and I mean, Emerald, it has even more มันเป็น variation สิ่ง than ที่ the คนเขาขอ overworld มาตั้งนานแล้วไอ้ itself. พวกเกาะ It's just Emerald เนี่ย crazy. It's a lot. Yeah, some of the caves, for เพ example, ราะ have Emerald คือมัน มี เป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์มาก pillars อะ and some are more like flat. ยกเว้นเอาไป some แล are กกับของ tall. ชาวบ้าน Lots of variation. ลิส Very ลิส nice. โต And you แล้ว have พี่ another new cave biome to show us. เลสโตนถ้าใช้ Yes, เป็ so น we เงิน have the ก็ใช้เยอะ dripstone นะ caves biome. And Oh, whenever I oh, think oh. about the idea of a cave Oh. update, the image of stalagmites and stalactites comes ถือ into ว่าเค my อัปเด head. ต ปักใส่หัวทีนึงนี่ Adding these are pretty difficult. You know, it's a very unique shape that Minecraft isn't really เอ้ย accustomed อาจจะ to. มีนี่ But ด้ว I ยหรือ think เป the ล่า way แบ that บ the ชน artists ชนเผ่า put it โบ into ราณที่อยู่ใน Minecraft โอ้ works โห มี quite ล่วง well. ด้วย And of course, there's some Ooh. mechanics surrounding this, so you can see that Hell someone no. destroyed the block up Rip- the top, Rip and stone. the dripstone fell down. And also, ตกไป unfortunately, ที for นี้ this ตาย zombie เลยไหม here, น่ะ if โด you น fall แทง on ซอมบี้ the ยังโดน stones, แทงตายเลยอะ will get hurt. Or zombie. เฮ้ยเอามาทำเป็น There's กับดัก another ก็ได้อยู่นะ interesting ตอน mechanic ทำ in the โดนตัวเองอะดิ caves. Yes, so maybe you saw in โอ้ the โห video that น่า like กลัว from ด้วย the stalactites, ถ้ามัน you หล่น can see ถ้า that มันหล่น there's like ลงมา dripping ทับนะ water. เฮ้ย So actually, if you put a นี่ไง cauldron โอ้โห under a ทีเดียวแตก stalactite, เลยนะ it will fill up with เงย water. มีระบบ So it's ตายดิ renewable- ถ้ามันหล่นใส่หัว renewable มา water. And how do Ui, you tại sao mình remember chụp which to isแบบ stalactites protection and แบบนี้ก็น่าจะช่วยได้อยู่ stalagmites? นะพี่ Well, that's a very good question. It has been very tricky to remember that, but I think แล้ว I ขอ think อุ I ปกร learned. ณ์ใหม่ได้ไหม So แบบwe actually, yeah, it's hold อะ on ไรอะ tight. อุปกรณ์ใหม่ Stalactite. นักขุดถ้ำอะ It's บอก the wrong เลย one. It's yeah. So stalactite is in เพิ่ the มฟี room เจอร์มี and มาได้แล้วเธอ stalagmite ถือ is ถือ on the floor. ทอนแล้วจะมี Perfect. แสงออกมา We've been practicing that, all of us. มันจะเป็นอะไรที่ For ดู a long ดี time, มาก like even. And you without have this. something really I love this. amazing in It's this amazing. update for the sort of redstone engineers out there. I future Yes, so we've actually been thinking about this redstone block that Redstone เหรอ lives in the deep เอา dark ละ อย่าบอกนะว่า new biome อย่า at บอกนะ the ว่าจะเพิ่ม deepest depths of เพิ่ the ม world. เพิ่ We're ม not going to ฟี talk เจอร์ about ใหม่ this สำหรับ biome too redstone หรือ much ไม่งั้นก็อุ today, ปกรณ์ใหม่สำหรับ but we are going redstone to นะ show some of the blocks and maybe later a mob that อะไร comes วะ from เนี่ย it. เอาเจ So if we look at the video, we can actually see What the that there, hell? it's โอ้ยซับมันบัง basically อะ this growth, เขาบ and อก this is called the skulk Hey. blocks. อย่าบอกนะ And ว่า one of the What is blocks this? is called อย่า the บอก skulk นะ sensor. This is the new redstone block. As you can see, when อย่า you บอกนะ place or destroy ว่า a จะเป็น block, สิ่งนั้นน่ะ or if ที่ you เรารอคอย have มานานสำหรับ footsteps, it'll สาย actually วิศวกร detect the What is this? vibrations around and then อะไรเนี่ย offer a เดี๋ยว redstone signal. So this is going to be very interesting for redstone players. We Man- even have a mechanic คืออะไร around อะ it where you can actually use คืออะไร wool อะ with wool มันเหมือน occlusion เป็นเมือก to อะไรสักอ essentially ย่างอะ prevent signals from แล้ว being มั able นแตะออกไปแล้วมันจะ to มันจะ get into the มี skulk sensor. มี So let's take a look at พาร์ติเคิล that อะไรด้วย now. อ่ะพุ่ง มี ออก ไฟ ป ฟ้า แล้วก็ ด้วย And as you can see here, I อาจจะ walked เป็นบล็อก next to the บล็อก skulk บรรจุกระ sensor, แสไฟฟ้า and it's หรือ actually เปล่า kind of คือ doing พี่ an ไม่ได้ infinite ไม่ loop ได้ where ไม่ the ได้ถนัด piston สาย is นี้ไง causing a vibration,
and then it's activating the skulk sensor and going over and over again. Butอุ่น here น่าจะช I've อบ actually นะ put a wall block พี่ว่า in คุณนั่งดูอยู่ between ตอน the เนี้ย piston, which prevents the signal from going to the นี่ไง skulk มัน sensor. นี่ไงมันเปรียบเสมือนสวิตช์นี่เอ This ง can allow you to even do sort of directional skulk sensors where you can Ê, put cái wall này nè. blocks on each side and only Ồ. allow it to detect vibrations in Anh front ý. of it. ใครไม่ใช่สาย Ê, เอนจิเนีย Vibrations ร์ can ไม่ be เก็ต so นะ many different things. You know, it can be a snowball, อันนี้ hit, คือแบบ it ไม่ could ใช้ be เลส an โตนด้วยนะ arrow, พี่มัน it could สา be มารถนี่ได้เลยอะ footsteps, it could be blocks, anything. So cool. Yeah. ใช้ได้ And อยู่ another thing, we had a bit of a happy accident with this because weอย่าบอกนะ realized that we get wireless Ồ redstone hô. thanks to
อะไร มันเป็น Wi-Fi ครับเวสโตไร้สาย We didn't even plan to add it. ไร้สาย But then when we started playtesting, we're like, wait, we got แบบ wireless นี้ headphones, and แบบ that's นี้ so สารวิ exciting. ศว And กรโคตรถูกใจเลยสิ well, we พี่ can just build so many cool things. with that. Wireless. It's gonna be exciting to see what the community will build. Yeah, you're really looking for community feedback to make wireless sure this redstone. like feels great for everyone. Absolutely. I think because this is such a อันนี้คือแบบ unique ถูกใจมาก mechanic, เลย we เนี่ย really สิ want to พี่ make sure that we get it โอ้ right. สาย And engineer we ชอบ love สิ่ the งนี้ redstone แน่ community, and we want to make ต sure บมือ that we do มัน it น่าจะเป็น right. สิ่ง So ที่ if เขารอ any มานาน feedback แล้ว you have, any ideas, สิ่งที่แบบไม่ต้อง send ใช้ it เล to สโตนในการ us, ต่อ and we will work with you to make this the best มัน block ยุ่ง that it ยาก can เลย be. พี่แล้วถ้าAnd น้ำมัน now โดน we said there's น้ำมันโด another นเลส mob โตนมันก็ coming พังเลย later, สิพวกวง but จ I ร think it's time for a new mob coming to Now, the Minya, Caves new and mob. Cliffs update. It นิว is. ม็อบ And this is a very scary ดูสิ and เขาบอกจะเป็น ม็ ม อ อบ อะไร ที่น่ากลัวมากครับ deepest of the underground in Very the deep dark down, place. and this Stone is a very golem เหรอ dark place. And the cool thing ใน is เมื่อ that มันมี this mob is wireless very well adapted to the wireless environment. เลสโตนแล้ว So มันต้อง it มี actually can't เลส see โตน if โกเลม it's the แน่ first blind mob ๆ ใช่ไหม And that's very interesting because it gives such interesting mechanics. So instead, Really it scary will mob react to vibrations, and just like the skulk sensor block. So, if จะ you're ตอบสนอง like ต่อ very careful สิ่งสะ when เทื you อน walk around in the deep dark, you might upset that mob. อาจจะเป็นเลส Yeah, โตน with โก this เลม mod, ก็ได้ we พี่ really เพราะมัน wanted to make sure that เพราะ we ในเกม kind มัน of ก็ตอบส recaptured นอง that ต่อ feeling ก็ of แรง the สะเทือน first เหมือนกัน night of Minecraft. And like we can often forget that Minecraft can be a pretty scary game. อาจจะเป็นไปได้นะ So we wanted to make เขา sure จะ that ทำให้ we ทำ kind น่า of กลัว go ขึ้น back อี to กครับ that. I mean, caves can be scary. They're dark. แค่นี้ก็น่ากลัวนะ And all I'm going to say is that when you go into the deep dark, I want to make sure that you're very quiet to make sure and watch closely for the warden. อ๋อมันดรอปในถ้ำเลยเหรอไอ้ต้นนี้ โอเค เหมือนจะสัมผัสไม่ได้ด้วยมึงนะ สัมผัสไม่ได้ อ๋อ มันทำให้มืดด้วย What the อันนี้ fuck คือวอร์เดนเหรอ มันคือ มันเหมือนเป็นบล็อกเลยนะ เนี่ยทอสอะไรวะเนี่ย เทียนเหมือนเป็นเทียน อะไรอะทำให้มืดได้ด้วยทำเริ่มน่าสนใจขึ้นแล้วล่ะ เฮ้ยมีในถ้ำอันใหม่ เหมือนเป็นไบโอมไม่ใช่อ่ะเขาเรียกว่าไง เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่อะไรอะมันเปิดเป็นเทียน เฮ้ยม็อบดูตัวอะไรเมื่อกี้ ฮะ ตัว Holy shit what the fuck is that ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอ่ะ What the fuck ตัวอะไรวะเนี่ย ฮอนเดอร์แมนดีเลย์ฮอนเดอร์แมน วัว ดีเลย์ก็เลย What the ไม่เห็น fuck มันไม่ใช่วัว มันตัวอะไร ไหน โอ้ตัวนี้มันจะตามเสียงสะเทือนไปอะก็คือจะเป็นไวต่อเสียงอะ อ๋อ โอ้ ไอ้ตัวนี้ ใช้ธนูยิงได้ เทรค ไอ้ตัวนี้นะ มันเคยมีคนทำมอดอยู่พี่ไอ้ตัวนี้ โอ้แล้ววิ่งอย่างไวอ่ะ ดูดิ ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวที่มีคนทำมอดมานานแล้ว โอ้โหตีอย่างแรงเกาะฟูดรอบเดียว โอ้โห เยี่ย ชื่อวาเดนด้วยมันชื่อวาเดนเหรอ Holy shit What did we just see? มันเหมือนเป็น It's a very มาทาดอ different นะ mob. I'm really excited for this because ไม่รู้ชื่ออังกฤษ not เป็น only วา is เดน it อะไร trying to be scary, it's you know ต we บ had to ที keep แรง it พอๆกับ balanced. ไอ้รถโกเลม It's อะ very challenging to design a mob like this. แล้วเลือดน่าจะเยอะนะ Another thing that's really อันนั้น important to อันนั้น note in เกาะ that เต็ม video เลย was นะ wearing full netherite เกาะฟู armor, เนเธอร์ไลท์ด้วยนะ so it's very powerful. นั่นเกาะ You ฟู definitely want to watch mob. out. Yeah. บอกย้ำนะ เกาะฟูนะ โดนตบ2 ดอก Because, like, if you want to, you Shit, can แบบว่า avoid โอ้ it. ตายแล้ว You need to really be careful, like นั่น sneak แสดงว่า on ถ้า time to not make like any ถ้า kind เรา of เดินมันก็ movement ตาม that เรา you มา detect. But that's a lot of fun, and it's like ไม่แรง It's มัน scary, เหมือน but in จะ a good ตาม way. แรงสั่นสะเทือน We นะ wanted สิ to โอ้ kind of ย take everyone shit back to their เนี่ยในแชท that งงเลยว่า first experience เกาะเนเธอร์ไลท์โดน with 2 ดอกตายอ่ะ Absolutely. I mean, I had such an amazing แล้วคิดดู experience ถ้า when I ยิ่ง first played ยิ่ง Minecraft. enchant มัน It จะ was หนักขนาดไหน terrifying listening to zombies แต่ underneath แปล my ว่า house. in the protection น่าจะ caves, เอาไม่ and อยู่ hopefully we can bring that back to players, but you know, 10 years later. But that would มีมอสตัวแรกที่ be น่ากลัว amazing แล้ว because you hear so many ตัวแร lovely ก first มัน night จะ stories. ดูเหมือน It's such a big thing, and I mean, มา I จา was ดอ very ของ fond of เม็ก my ซิโก first หน่อย night in Minecraft, so we ปี hope ศาจมาจาดอ to give that experience again.
but you really balance sort of the look of it. It's like พี่ว่าพี่ไม่ลงถ้ำแล้วพี่กลัวแล้ว cute, but also really, really terrifying. How do พี่ you ในเนเธอร์ก็น่ากลัว ในถ้ำก็น่ากลัว และดีไม่ดีไอ้ตอนที่เราเลิกเอาชีวิตรอดมันจะไม่น่ากลัวเหรอ We wanted to be very scary and we didn't want to take away from the scariness. ดูซิจะมีม็อบตัวอะไรมาเพิ่มอีก ไอ้ชิบหาย This is like a mix. So for example, we added the mouth. ถ้ามีเลสโตนโกเลมานี่โอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลย reacted like, oh, it's so cute. การออกแบบ I think it's more scary. But โอ้ I think ใครจะลงถ้ำคืนแรกบอกเลยนะ อย่า it really has character. Yes, นี่แหละ definitely. ผมนี่แหละ อย่าฝันลง Sitting ถ้ำ up คืนแรก there, you just เกาะเหล็กเอาไม่อยู่ announced พี่ something that everyone has been waiting for, and we actually have some และคิด tweets that พี่ have และคิดดู come โล่มัน in. กันอยู่ไหม นี่มันตีแรงขนาดนั้นเลื่อนน่าจะ That's awesome. พอๆกับ Okay, ไอรอน that's โกเลมเลยมั้ง amazing to see. So much excitement. น่ากลัว No น่ากลัว more tweets. So และปัญหาคือแม่งวิ่งไวด้วยนั่นน่ะโอ้โห lovely. It's like we really ถึงจะปาน้ำยาสโลว์ใส่แม่งมันอาจจะวิ่งไวก็ได้ แต่ดูจากทรงแล้วไบโอมนั้นน่าจะหายากอยู่ Yeah, Bay honestly, Om this is, Bay it's such a Omที่มี privilege to หิน work on aน้อยๆ game like this and an ไม่ update ใช่ like ไอ้ this. ที่มัน And, มีไอ้ไวเลสอะไร we just love this game and we Wi-Fi want to make the best update that we อ๋อ can for everyone. มันอาจ Thank จะ you โผล่ so แบ much, บ Agnes เอ and อ Brandon. แบบ That was สุด a ในถ้ำหรือเป lot ล่า of amazing new things. Don't ใช่ดู forget ทรง that แล้ว we น่า have จะยากอยู่ another segment แต่ว่าที่จะแปลน full ดู of เมื่อกี้ even เนี้ย more มัน cave เท็ก updates เจอ for ร์มัน your คล้ายกับ own แมกมาบล็อกมากเลย Now let's โอเค introduce อันนี้เป็นเซตแรก Mine, เดี๋ยวจะมี our เซตอื่นต่อ Minecraft นะ Live correspondent เดี๋ยวพักโฆษณาก่อน I hear he has a first look at โอ้ย something you แค่ all voted แค่อั into ปเด the ต game แค่ last อัปเดต year. ประมาณนี้ก็ทำให้น่าเล่นขึ้นแล้วอะ ใช่ครับ และแม่งก็ไม่น่าลงถ้ำด้วย Hello, เหี้ย Minecrafters of the โอ้ world. พี่ถ้าปรับ I'm ไปโหมด Brandon, หานี่ and คิด I'm ดู here มันจะตี once แรงขนาดไหน again to help all of you at home แล้วคนเล่น choose hardcore a อะ mob that will go into Minecraft. ดอกเดียว But แตก first, we have a message from our คือ good คนเล่น friend ฮาร์ด Max คอร์ไม่ถูกใจ Brooks, สิ่งนี้ author of our first Minecraft novel, with some exciting แต่ว่า news. มันทำให้เราเห็นตอนนี้ว่ามี It's มี Max วิธี Brooks, จัดการมันอยู่ author of เพียงแค่เรา Minecraft, the ปลา Island. อะไรก็ได้ Thank ที่ you so much for ปลาไข่หรือปลา embracing สโน my ว์บอล book, ไปทาง and อื่ I นแล้ว hope ก็ you'll enjoy the วิ่ง sequel, รีบวิ่งหนีก็น่าจะได้อยู่นะ Minecraft, the Mountain, แต่ดูทรง where แล้ว our มัน character leaves the island and น่า paddles จะ to อันนี้ a อยู่ strange snow-covered world and น่าจะ discovers อะไร another เรียกว่าอะไร castaway. And together, the two of ปลา them ไปให้ไกล find their way home. ไม่ใช่ดรอปน่าจะดรอป The ของ Mountain, ดีอยู่แหละถ้าฆ่า coming ได้ out in 2021. แต่ต้องอยู่ห่างๆหน่อยนะ Pre-order right มอนเตอร์ now. And มอนเตอร์ as อันตราย always, ขนาดนี้ thank น่าจะ you ต้อง for ดรอปของดี embracing แหละ all Minecraft books. That sounds awesome. Another รู้ Minecraft สึกว่า novel, เหมือนจะ and มี this สปอย one's ว่าจะ called อัป The เดตส่วนของภู Mountain. เขามาด้วยนี่พี่ Speaking of mountains, remember last year's vote? It was a มันตั้ง fierce แต่ตอนที่ competition, but the หลังจะ mountains won เริ่ after ม two อันนี้แล้ว intense ล่ะ rounds of voting. Well, I have a sneak peek into what your vote เฮ้ย is อยาก bringing to Minecraft on the อยากให้ cliff เพิ่ม side ดิเมนชัน of ใหม่ the caves and โอ้ cliffs ดิเมนชัน update. ใหม่จะเป็นยังไงอะไบโอมสวรรค์เหรอ ดิเมนชันเฮเว่น They're both mischievous and เอ adorable. อ มันค At the ล้าย same ๆแกะ ไม่ time, ใช่ดิมตัวอะไร แพ้เข้ามาแล้วที่สุด they live on the แพะ mountains. And if you aren't แพ้ careful, มา they แล้ว might แพ้ knock you off. They also have เฮ้ย แล้วไม่ไล่ jumping แพ้โฮส skills. ไทยเว้ ไอ้ ย นี่มัน เดี๋ยวแพ้โอพี We'll also get Hey, OP. better เป็น mountain Mountain challenges with Generation spectacular Hey, and more hostile. dramatic mountains เฮ้ยพี่ with กบ height น่าจะ dependent ต้องมาด้วย โอ้ นะ โห พี่ ไบ That means โอม things ใหญ่ like ด้ tree วย lines and อุ้ mountain ย tops โอ้โห that will be more โอ้ challenging ควิก with แรงมาก lots of snow and ice. And speaking of snow, ไบโอมใหญ่ yes, ด้วย it will be snowier. We เฮ้ย will พี่แส also ดงว่าน้อง have a อี new แรง block กับก called บมันก็ต้อง Powder มาสิ Snow, เพราะ which แกะ will มัน be เป็น a ขอ kind ง of ปีที่แล้ว trap นี่ block. It looks similar to ใช่ไหม snow, จ but ริง if ๆ แพ้ you อะ or มัน a ควรจะ mob เพิ่มมา walk ตั้งแต่ on ปี it, ที่แล้วเลย it will แต่ว่า fall เขา right ไม่เพิ่ม through. เข้ามา Now ใช่ let's โอ้ talk ไบโอ about ม this ใหญ่ year. ด้วยนะนั่น โหว น่ะ ตนี่ไง We have three นี่ไงเขาจะ awesome ประกาศผล mobs โหวต for แล้ว you to choose from. And to introduce ดู them, สิว่า Tiny once Ian. again, have Tiny Agnes เฮ้ย กบ and ต้อง Tiny มาแล้ว Jens. น้องอีแรงก็ Let's ด้วย see what they have to show. มีมู Oh. บลูม Bees and moo blooms are friends, just like we are. Right, Agnes? These friendly cows live in ถ้า the flower forest ถ้า biome, สมมติเราฆ่า yellow แพ้ไป sunshine มันจะดรอป and อะไรอะ covered in เนื้อ beautiful แพ้เหรอ flowers. ปีน What's เขา not มา to เจอ like แพ้ชนตก about เขา these เนี่ย beautiful bovine? We are อย่างเซ็ง friends, อ่ะ right, Agnes? คือไม่รู้ไงพี่ว่าไอ้แพ้มันโฮสไทยแค่ไหนไง Why do we have to record these แต่บาง videos ทีอาจเจอแพ้ดุ on อะ the mountain? They are และ animated. คือประเด็นคือมัน The มันควิก isolager มัน is a ควิก new แบบน็อก villager แบ็กแลน that ด้วยนะ lives ไม่ on ใช่ mountain น็อกแบ็ก tops. เบา It's ๆ อันนี้มัน
นกแบ็คแรงมาก You did pack the supplies we ต้องมี need โล่ to กัน survive ไว้ the เลย night พี่ up ถ้าเจอ here. Right, Jens?
เฮ้ยไอซ์อีโรเจอร์ต้องมาแล้วล่ะ ไอซ์โอเกอร์ต้องมาไอซ์โอเกอร์ต้องมาพี่จะโหวต อันนี้เขาจะประกาศผลโหวต ยังครับยัง Sure you do. อันนี้แค่รีวิวก่อน Wish no more. Meet the glow squid. แต่ว่าไอซ์อีโรเจอร์มันเป็นม็อบประเภทวิสานนะประเภทเดียวกับอีโวเกอร์กับวิช อ๋อ ถ้ามีเรือดำน้ำด้วย Must เรือดำน้ Agnes, Jens, it's really distracting. ำเฮ้ยน่าสนใจอยู่นะ They're so tiny and they're so susceptible to distraction. Hopefully that won't ถ้าเกิ happen ดก to บ you. มานี่มันจะเอาไปทำ Now อะไร let's ได้ go อะ over กบข้อคร่าวๆก็เกิดอยู่ในไบโอมสวอมแลนด์ Hello? Oh, นก hi, อีแลน Tiny ด์ก็ Agnes. อยู่ในไบโอมแบดแลนด์ Yeah, no, I'm live right now. Okay. Well, you really shouldn't read too many internet comments. But, okay, I'll tell him. Okay, bye. ไอซ์อีโรเจอร์ Tiny Agnes would like everyone to know that she and Tiny Jens are, in ถือว่า fact, ภูเขาเริ่มน่าสนใจขึ้นแล้ว หลังจากที่พวกเราไม่ค่อยได้ปีนภูเขาสักเท่าไหร่ why do people keep leaving และมันก็ photos อันตราย around มาก the ด้วย studio? Now ทีเนี้ย let's go ปีน over เขา how ลง you ถ้ can be a ำจะ part สนุกขึ้น of ละ what is likely อ to ย่าง be นี้สิ an เพิ่ง epic ชั่วหน่อย showdown. Don't let this decision มันจะมี be ใคร made ตายเพราะ without your แพ้ voice. ควิก Be ลง ready ภู to เขาหรือ cast เปล่า your votes. First, make sure จะ you ตาย have เพ a ราะหลงทาง Twitter ใน account. ถ้ำเนี่ย If you don't, go to twitter.com, sign up for an account, and make sure you're logged อยากให้ in. เขาเพิ่มแร่ I'll แร่ let ใหม่ you มา know when คือ the จริงๆ timer นะไอ้ starts. ถ้ำแบบนั้นอ่ะ Then you'll need to go ถ้ำ to ที่ the เหมือนโชว์เมื่อกี้ Minecraft Twitter เหมือน account พี่ to เคยเห็น find ใน the เกม latest Tomb Raider poll. แล้วไง Think carefully, Tomb debate Raider with your ถ้ำที่มันโดน friends น้ำ and ท่วมอ่ะ family, make a decision, then click อ๋อ on the ทูม mob ไรเดอร์ you ของ want to ประมาณ make ภาค it แรกกับ into ภาค Minecraft. สองใช่ไหม เพราะพี่เคยเล่น Tomb Raider Two 2013 อยู่ voting sessions, ตอนนั้นมัน and แจก I'll ใน let you สตรีม know พี่เคยเล่น when จ each บเล one ย begins. For now, just be เคย ready เห็นอยู่ and พี่ keep มันก็สวยอยู่ dreaming นะ of victory แล้วก็อันต for ราย your มาก favorite ด้วย mob. คือตกไปแล้วคือตายเลยอะ โอเค อันนี้เป็นเซฟไม่ของไหมครับแล้วนะ เซตของไมค์ครับ My name is Yesenia Cisneros, and I'm ไม the ค์ครับ gameplay มันก็ไม่ producer ค่อย for น่าสนใจ Minecraft เท่าไหร่ Earth. เพราะว่าเจแปนก็ไม่ได้เล่น I'm อยู่แล้ว so ไมค์ครับ excited to be a part of Minecraft ป Live ระเทศ this ไทย year มัน and เหมือ to นไม่ share ตอบ this โจทย์นะ wonderful experience with you, our amazing แค่ community. อากาศมันก็ไม่เวิร์ก It's been so fun seeing what you've been doing ไม่ with ตอบ Adventure โจ in ทย์ Minecraft I've seen lots of creation แต่ share ไอหมู each ที่มัน week, มีโคล and น I wish โคลน I were ติด that เหมือนใน creative. Minecraft I mean, มันน่าเพิ่มใน wow. Minecraft ปกตินะ While everyone has been discovering new hobbies, I have been logging in each day to collect อัน a นี้ new ดูไป adventure ขำๆก่อนแล้ว crystal, กัน Minecraft which lets me play life-size ส่วน adventures Minecraft in Dungeon ก็ augmented reality in รอดู various ก่อน parts of my home. ถ้าเกิด My มีอะไรดี dogs ก็ are จะได้ very confused to say ไป the ดู least. แล้วก็ซื้อมาเล่น It seems like I'm not the only one who's been going on lots อ of ยากลองเล่น adventures. Minecraft Dungeon We've had มานาน more แล้ว than 5 million adventures played throughout early access. Holy moobloom, that is amazing! I've also been completing season and daily challenges to collect mobs, even more adventure crystals, and แล้วคิดดูนะ exclusive คือช่วง character เนี้ย creator มัน items เกิด that เห can ตุ also be used เห in ตุไอ้โค Bedrock. วิดขึ้นมาเนี่ย มัน Sometimes มันทำให้ คน ไม ไม่ ครับ ค่อยเล่น มันนั่น just ไปอีก right in my house, มันเงียบไปอี lightning ก strikes, แบบ and a ที new นี้เงียบ mob is ยาวเลยเพราะ made. ไม่มีใครออกจากบ้านกัน Later this month, we have 2 new mobs มันก็ joining พอๆกับ Minecraft โปเกมอน Earth, โกนั่นแห and ละ I ที่ hear โปเกมอน they're โก going to มันก็ make เกมค quite the ล้ายๆกัน แต่โป เดิน เก ออก ม มา อน จาก โก โปเกม ต อ อน นนี้เขาปรับให้ Speaking of สามารถ mobs, our beloved Moobloom from เขา Minecraft เรียกว่าอะไร Earth อะ has a chance เล่น to be brought เล่นอ into ยู่ the บ้านได้แล้ว vanilla. ครับผม How cool is that? เล่นอยู่บ้านได้แล้วแต่ Minecraft Now, มันยังไม่ I'm ใช่ not เนี่ย going to tell you who you should vote for, but what I am saying is one of these mobs is definitely way more adorable than the rest. So choose wisely. In our last couple releases, you may have noticed that we added slime ball and slime blocks. With that, I'm super excited to let you know that we are adding pistons and sticky pistons to Minecraft จะ Earth. เป็นยังไงต่อไปสำหรับ Be on the lookout next week Minecraft. for a content update, and I can't Minecraft wait to see the Cube, awesome Cube, creations and you Cube. make with blocks, Cube เหรอ items, ก็ and คือ now เขา resin เอาพิส contraptions. ตันเข้าไปใน Minecraft อื่น Our friends แค่นั้น Mumbo Jumbo and Green recently took the Piston. Minecraft Earth road trip What? and made their Pan-pan own เมื่อกี้ awesome creations. แค่นี้ Let's get a sneak เอา peek พิ at ส what ตัน they เข้า discovered. ไปใน Minecraft Earth Hello everyone, my name's Mumbo, this is my friend Ah, Green, okay, and this is my 1974 VW bus. There's no air conditioning, there's no heating, there's no เครื่องตรวจ radio, จับ there's no anti-locking brakes, no power steering. I've owned it for about 4 years, and to be frankly honest, it's pants. Times were definitely different in the 1970s, so it's ridiculously slow, and it's definitely lacking some of the modern comforts you would usually expect to find in a ก็ car. ใครมาดูบอลอะไรวะ We are embarking on a grand tour of England, Oh, going from Paul the the south Band coast won you. up to Wales, and it's going to take us 3 whole days. I'll be honest, Graham, mate, would you class that as a grand tour? Well, yes, we have no radio, so it's going to feel a lot longer.
But you see, this isn't a regular road trip in a rubbish old van. This is a Minecraft Earth road ทีนี้ trip การลงเมื in อง a ของ rubbish พวก old เราก็ van. จะ With ดู Minecraft Earth being a game you can น่า on the move, ดูน่า we สำรวจ thought มาก we ยิ่ง would ขึ้น travel to a bunch of และ different พี่แทน locations ก็ in the UK. และพี่แท Some น of them ก็ are iconic, ก็จะมา some เล่น of ด้วย them just feel very Minecrafty, and ก็ some of them are ก็ barely เขา linked จะ to กลับมาว่า Minecraft ต่อ at เมื่อมี all. อัปเดตใหม่ But we just really wanted to go to them, แล้วตอน so นี้ we did. กำลังโดนเกนชิน Impact เล่นงานอยู่ We also had แต่ a ว่า go integrating Minecraft Earth with แต่ว่า real ตัว life. เต็มกว่าจะมา Minecraft ก็ Earth Frisbee ปีหน้า is a นู่นเลยนะ bit of พี่ a challenge. อ๋ออันนี้แค่ early เหรอพี่นึกว่าตัวเต็มเลยนะ Minecraft Earth Badminton ตัวเต็มมาปีหน้า can be เพราะ quite dangerous to เพราะตอนนี้เขา onlookers. จะมาเป็นแบบบิวเป็นแบบเบต้าให้ทดสอบเอาไปเล่นก่อนถ้าจะไปเล่นอยากไปเล่นแล้วก็พี่ต้องไปเล่นในเวอร์ชันเบต้า If I just film this angle, there we go. Let's เวอร์ชันเบต้าพี่สร้างเรียนไม่ได้ ก็ต้องสร้างแบบแบบปกติแทน and we had a lot แม็ก of เพเยอร์ fun. เอา You can expect to see the full-length episodes appearing on our channels very, very soon. Wow, it looks like Mumbo Jumbo and Grian had quite the Minecraft Earth adventures. At Mojang Studios, we've also been making more original content than ever before on our Minecraft YouTube channel. Our goal is to create shows that give you inside knowledge directly from our team. We're even giving away all of our secrets in a new series called How We Make Minecraft, which honestly feels sort of risky. And guess what? We have lots more awesome Minecraft content on the way. Here's a look at what shows ถ้า you'll เกิดมี find งู on ใน our ไม channel. ค้านี่จะเป็นยังไงเนี่ย ผมกลัวงูไม่เอาด้วย ไม่เห็นด้วย Yo to the yo-yo. My name is Yan. อันนี้ก็เป็นซีรีส์ Minecraft เกี่ยวกับไอ้นั่นนะท็อป10อ่ะอีกที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับ Minecraft ใช่ อันนี้ผมก็รู้หมดแล้ว I know cactus has pricklies, but ที่ผมถูกใจที่สุดนะในอัปเดตนี้ก็น่าจะเป็นการอัปเดตอะไรไบโอมหินงอกหินย้อยนี่แหละคือสวยมาก สวยครับผมชอบมากเลยอ่ะถูกใจ ถ้ายิ่งใส่ ทำให้ RTX เข้าไปนี่ ถ้ำมันดูแบบหน้าลงไหลมากขึ้นนะ It's good stuff. แต่ตัวเมื่อกี้น่ากลัวนะ ตัวเมื่อกี้น่ากลัว That is the Phantom, and I personally have not forgiven you for that. Stone In 2018, the Taiga won your vote with fantastic foxes. คือถ้ายิ่งใส่ RTX เข้าไปด้วยนี่โอ้โหวิวสวยมาก Soon to be friends, the goats. What will บอก you, เลย the คุ้มค่ากับการรอคอย Minecraft community, do this year? Let's review our choices once more. I was inspired by some of the amazing handcrafted things I've seen made by our community over the years. ตัวเมื่อกี้มันชื่อว่าอะไรนะ So I Warden decided to make my own version of Warden. our three mob Warden. choices. Hi, baby. For WARDEN illustrative นะ purposes. Handcraft ใช่ I think I did a pretty great job. Took me 3 months. พักดีเหรอ Anyway, all the way from Minecraft Dungeons, we have the Iceologer. They make clouds of ice that smash down on whomever they are อัน attacking. นี้หรือว่าเขาจะ Not ประกาศแล้ว quite as chill as they look. ยัง From ยัง Minecraft Earth, กว่าจะประกาศก็ท้ายสตรีมเลย adorable Moo Bloom. I hear they may come ก็ with a new ยา flower, วๆไป the buttercup. ยาวๆครับตอน And นี้ I'm pretty sure they'll be best pals with ตื่น bees. เต้น Also เต้น from มากเลยตอน Minecraft นี้ Earth, the glow squid. As the tiny trio will surely attest, they sure are ผมไม่ค่อย distracting ตื่ to นเต้น look เท่าไหร่ at. อันที่มันอยู่นอกถ้ The first voting poll is now งั้น live ส่ง on วา the เดนไปตบ Minecraft เฟรม Twitter ดิ account. Make sure you're logged in, อย่า go มา to ยุ่ง the กับกู poll right now, and click the mob you want to win. We'll มัน check มี in ทาง on ใน you ตาม วา before เดน we start the ต้น second แบบ เมื่อ วา กี้ เดนนี่แหละ Now วาเดน แต่รู้สึก ขนาด ว่า มัน ไอ้เมื่อกี้ที่เขาโชว์เคสวาเดนนะมันเหมือนจะมีแบบห้อง talk ใหม่ about ด้วย the dungeoniest ใช่ Minecraft ใช่ เป็น ใช่ ห้องใหม่ที่มันมี Minecraft มัน dungeons. เหมือนเป็นรังนะ Hi. Thanks for เหมือนมัน having จะเป็น me. ผู้พิทักษ์ของ Very อะไรสัก excited อย่าง that วา you're เดน here. อารมณ์เหมือน So พิ what ก do ลิน you บรูท do ใช่ไหม at Mojang แสดงว่าใน Studios? นั้นต้องมีของ I am ดี a game designer, which means ใช่ I ต้อง am เสี่ยง the one that gets ต้อ to งเสี่ยงเข้า decide ไป how ถ้าเขา difficult ไม่ the bosses are. So I'm sorry แต่ว่า about that one. มันบอกว่ามัน Don't blame me for that. I think people will มัน blame มี you ผ for ล that. ต่อ มันจะได้ยินต่อเมื่อ While มัน I จะมา have ต่อเมื่อ you ได้ here ยิน on เสียง stage, สะทกสะเทือน which mob are you แสดงว่า voting ถ้าเรา for? เปิดหีบเนี่ยมัน I น่า think จะ if ต้อง I มา say I am เรา voting for the เรานี่ได้ไหม Iceologer, my team will kill เรา me. ขัง So, but it's an amazing mob. It brings a lot of fun to คือ dungeons. ไม่ เองไง ปัญหา They คือ bring a lot of fun ถ้า to มันได้ยินเสียง Minecraft ทุก as อย่าง well. ครับ Okay. I figured you would say that, but I had to ask. และ So คือ tell me ฟีเจ about อร์ the อะไรนะที่ launch of มัน Dungeons this year. ยิ่งเดินแล้วมันจะ Oh มืด wow, มันจะมีมืดไป that ด้วย was อะแบ quite บ the ภาพมัน ride. จะมืด It was such a แล้ว crazy มันจะเป็น launch. I สว่าง don't think anybody in มัน the จะเป็น team เอฟเฟกต์ของ expected บล็อก to มั้ย ever release a เอฟ game เฟกต์ from ของ home. บล็อก
So we were all ไม่น่า sitting ใช่ in นะ this เอฟเฟกต์ like ของตัวมากก massive ว่า Teams call and like sharing streams with each ไม่แน่ other ใจ and หรือ sharing เป็นเอฟเฟก videos ต์ของ and หิน comments from players and ใช่น่าจะ it เอ was ฟเฟกต์หินนะ very good. It was เพราะว่า fun หิน in a different way. เพราะว่าจะไปเห็น What เหมือน would จะ you เห็น say หินช was นิด your ใหม่ด้วยนะ favorite thing from the release? ใช่ I ไอ้ think ตรง it ตรง was หินที่ how เป็นใกล้ people ๆไอ้ came ตรงนั้นนะมัน together เป็นหิน to ลายใหม่ play เล the ย game. It was very fun to see สวยอยู่นั่น parents น่ะ like show their ไม่ก็ children texture dungeon pack crawlers ต้อง and รอดู children show their ไม่น่า parents ใช่ Minecrafts. I don't know. It ไม่ was น่า เทปป ใช่ กติ very ไม่ nice ไม่ to มี see texture pack everyone just sit together and play and enjoy. That sounds wonderful. จะมีส่วนของอาวุธ Well, ใหม่ let's หรือ take เป a ล่า look at what the community ต้อ has งรอดู done กัน with นะครับ what's come out so far. Yeah. Cannot actually believe that we like got น่าจะต้อง creative. มี It เพ was ราะไอ้ like, วา no, เดนมันค่อนข้างโห well, ด time to be blown up มัน by more creepers. มันน่าต้องมีแบบ We อาวุธที่ absolutely สามารถ hated เอาไปปราบวาเดนโดยเฉพาะ Oh, ได้ yeah, สิ come. You're welcome to join, actually. แบบเพิ่มมาเพื่อฆ่าวาเดน มันหมายความอะไรวะดันเจียน So the village มาครับ merchant, ดันเจียน a really ไม่ cool มีใครเล่น merchant, ด้วยอะถ้ามีเล่น simple, ด้วยพี่เล่นเลย straightforward items, and definitely a nice addition to the game. เพื่อน A good พี่ชายไม่เล่นหรอ replacement พี่ for the ไม่เล่น wandering trader. Now let's go check in with our friend the blacksmith here. This is definitely มากันไม่ something ได้ that I'm looking forward เดี๋ยว to เดี๋ยว because เข้า this มา is one of the coolest things that has possibly come to the ไม่ game. เอาจริง Ma toma aqui. Ai, morri. Galera, me ajuda. เข้ามาเฉยเลย Vou te ressuscitar. Calma aí. เดี๋ยวกำลังนั่งดูไมค์คอนอยู่ Que isso, Davi? Já tá me ressuscitando. Oh boy. Oh boy. All right. พี่แทนเห็นยังม็อบใหม่ I see what's going on here. Väldigt bra! Ah, ทุกคนจะกรีดร้องเพราะม็อบตัวนี้เพิ่มเข้ามา Raketer. Du ska få spö då. Nu jäklar ska ni få spö. Skya! ทำไมมันดูเถื่อนนึกว่าหมายความดันเจียน เอ้ยแทนอัปเดตหน้ามีแพ้นะเว้ย We have to save Wait. villagers. Our villagers right there. You are รอ free, รอดู villager. ก่อนว่าจะมี Other villager. จะมีนกอีแรงกับตัวนี่มาอีกหรือเปล่า Lotion. 와, 맵 엄청 많이 너 이제 생겼네. 깜고. 이번에. 크리퍼까지 깼고, 늪지, 목장, 협곡, 아, 레드스톤 다단지야. 광산? 여기 거의 끝판대장급 아니야? ไม่รู้เป็นไรไม่รู้ทำไมเมื่อกี้ได้ยินเสียงพี่เจดัง You right? เมื่อกี้ได้ยินเสียงพี่เจดัง Oh, look, look. There's a pig. Kill the pig. อัน Get นี้ the เป็น pig. รวมสตรีมเมอร์มาคาดันเจสินะเนี่ย อันนี้ That คน looks so fun. อันนี้คน Yeah, เกาหลี it's so อันนี้ cool to คน see people have fun with the game. ออสเตร And เลีย it's ปะ fun to play and อ่า watch. ใช่ Yes, I hope so. ไอ้ให้คัพเค้กก็ดังอยู่นะครับ This week, you also had another launch. ไอ้แฮ Oh, คัพ this เค้ก month it's been a crazy month. you Like we can haven't do- stoppedพี่ไปโหวตปุ๊บ doing things. I feel we released first the Creeping Winter together with our new merchants Yeah, and the new TDM. daily trials, Diamond- which was Diamond awesome. I Minecraft. hope everyone loved it. We launched for ช่วงนี้ xCloud, รู้จักอยู่ so now people Diamond can play on Minecraft mobile, which is so fun. I really like that. And this week we just launched in China, so now we get to welcome ดูซิว่า our จะมีอะไร Chinese มา friends ให to ม่ the community, and I am super happy about that. That's really exciting. Well, now we have a question Yeah, from the yeah. community for you. ということで、 หมาใครเห่าเนี่ย マインクラフトダンジョンズをリリースされてから開発者が想定していなかったファンの反応やゲームの仕様などありましたでしょうか。またマインクラフトダンジョンズの今後について教えてください。今後どのようなコンテンツがリリースされるのでしょうか。ぜひ教えてください。よろしくお願いします。 โคจิ Okay, เซ he โต kind of snuck two questions into that. Yes, but they were great questions, and thank you for sending them. ดูจะชื่อก็รู้แล้วบอกว่า Regarding the first question, I think we were very excited to see how fast people อาจจะเป็น found the นามแฝง secret ก็ได้ โค mushroom จิเซ level. โตชื่อ Like I was very ภาษา confused อะไร about it as well because we had worked very hard on making it very ภาษาเม็ก secretive ซิโก and having little snippets of things everywhere, but players are so smart. They found it so fast. So if you haven't played the mushroom level, ถ้าเกิด go มี check เลส it โตน out โกเลม 'cause มัน it's นี่ very fun. มันจะน่ากลัว And กว่า the ไอรอนโก second เลมด้วยซ้ question? Right. อย่างน้อยก็น่ารัก So กว่า that's ตัว what เมื่อ we กี้ are here to talk about today. We're gonna talk โอ้ย about แต่ไอ our ตัว upcoming ไอรอนโกเลม upcoming แต่ไอ DLC ตัว that เล we สโตนโกเลมมัน prepared ตี with our มันตี friends แร at ง Double 11, 3 and เท่า that's กว่า called the ไอตัว Howling นั้นอีกนะ Peaks. So we're going to the mountains with dungeons as well. แต่ผมว่าหน้าตา awesome. มันก็ Why น่า don't รักก we ว่า take a look at some live gameplay? Yeah, ไอ let's เล check ส it โตน out. โกเลมในเกม We ดันเจียน are very lucky today ใน that เก we มไม have ค์คา four ดันเจียน members มัน of ตี the Dungeons team with us. ตีดาเมจ Here's 20 Mariana at the Nintendo Switch. Hello. Here's Chris at the แถม PC. ตีรัวด้วยไม่ใช่อะไร Here's David at the ไม่ PlayStation พี่เจผมก็คิด 4. ว่าเมื่อกี้ And มัน at the ก็ Xbox เท่ากัน One, นะ we have Annika. So we get to show you here อัน for นั้น the มันใส่ first ชุดก่อน time นิเทอร์ไลน์นะ crossplay, which we're ใช่ very ไงเลย excited ดาว about. ดาเมจยากไง So people can play together from everywhere. That's exciting. And First yeah, that's time the, crossplay our นะ first look 4 at the แพลตฟอร์ม mountains biome coming to dungeons. Already I see a Nintendo goat right Switch there. Oh อันนี้ yeah.
Yeah, we were so happy. We Xbox. asked the Com, Minecraft PS4, team if we could Xbox, bring goats Switch. to dungeons, and they said yes. So we get to release them a bit first in dungeons. เล่น So เล่น we're ใน super PC ดู excited about that. They're equally as ดูแล mischievous. จะสวยกว่า Yes. So I see a lot of wind coming out of จ these ริงๆมันเหมือน grates. สวิตช์มันเหมือนดาวเกรดมั้ง Wind is a mechanic นี่ that we're gonna เห็น explore a เห็น lot ภาพ in the เห็นภาพผล mountains โหวตยัง missions. ผลโหวตออกมาแล้วเนี่ย And the players will be ไหนอะ both challenged by it and will be able to use it. So the wind will push the player, so you need to be a bit careful. But at the same time, you'll be able กำลัง to จะ use ช it นะ to solve puzzles, push items, and เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย open doors and stuff like that. So เฮ้ยเราต้องไปโหวตไอโอเกอร์นะ right, so ไอ yeah, โอ our เกอร์ต้องชนะครับผม mountains biomes ทรง are เจริญ so tall that the เดี๋ player ยว will ผม need to เข้าไปใน find new ways Twitter to แป๊บนึง traverse the levels. ผมมี So Twitter that's อยู่ a mountain lift, and ไป there's เลย gonna be สู้ คุณมีเวลา ๆ ที่ ไปเลยสู้ 20 นาทีในการโหวตนะครับผมตอนนี้ผ่านไป 4 It นาที seems แล้ว like a really fun new mechanic. yes. Yeah, the goats ต are อนนี้ all around สู and สี you need to มาก be ครับ careful ระหว่าง with ไอ them. ซ์โอเกอร์กับ โกลสควิดนะ They're really gonna push ส่วน you มู out of บูม the น่า edge จะ if you're อัน not ดับ 3 แล้ว careful. So leave the goats alone. Yes, leave the goats alone. That's very important. And as you'll see Jadi in a load, bit, the iceologers that you can find in this mission and in all the mountains missions are very มัน ready สู for สี the มากอะ battle. So they are wearing their little cozy clothes. 36% กับ and they're wind 36% resistant, which means that while the player will มัน be สูสี challenged มาก by ครับ the wind, the iceologers won't. Oh, what are these? These are new mobs called the wind callers, and that's a ravager coming for the first time to Minecraft Dungeons. That's another โคตรสู Minecraft สี mob that we get to welcome. ต้องดูว่าใคร They're จะ quite เป็น sturdy. ลาย What do เป็น the คน wind ชนะ callers do? Right, the wind callers spawn The winner draft of is wind right under the player, Ice and they push the Erotter. player up, so the player Yang gets kon. fall damage. Okay. It's very important to deal with them quick or run away because they're gonna be painful to นี่ไหม combat ครับดันเจียน otherwise. ก็ดูสนุกดี Well, they're doing a pretty good job against these wind แต่มัน callers. ต้องเล่น 4 คน Our นะ adventurers are strong. มันก็ต้องเล่น 4 คนเลย Okay. แล้วต้องมี โอ้ คน ไม่แทน ซื้อ Three ด้วย ravagers. Yeah, มัน that's gonna be มัน an ไม่ใช่เกมฟรี interesting เหมือน one. แบบเกม Minecraft ป But กติ so นะ far, มันเป็น I เกม can เสีย see ตัง that ค์ all the consoles are working very neatly together. We're super happy about that. It's been progressing very nicely, and we hope everyone can soon play together. Oh, that was an iceologer. I wanted to say, like, that's, อ๋อนี่ that's ใน my favorite mob, but ดีเท you ล know, วาร์เดน it ออก went มา Didn't แล้ stay ว around too long. yes. วาร์เดนจะเกิด Alright, จะเกิด we're ใน leading ที่ up to ใน this ที่ big มืด ravager มากๆแล้วก็ battle. เกิด Yes. เกิดประมาณ But วาย I think วา we ย can 17 let วาย our 20 adventurers deal with the ravagers. Not very well. No. Yeah. So, with all of this, you หลอน also เลย have a new game mode coming. Yeah, the game mode is coming very, very soon, and it's going to be for all the players for free, and that's called Apocalypse Plus, which means that we're making the game just, you know, harder a bit at a time. Yeah. When you we're call excited. something Apocalypse apocalypse, it Plus. sounds very hard. อ๋อ XC คือ Yeah, and NEA ใช่ไหม Apocalypse Plus means that it gets even harder. So hopefully players get to find new challenges, and we found different ways to tweak the balance so the ไอซ์ challenge โร is เจอร์ different every time. ถ้าไม่มีแต่คนโหวตปลาหมึกกัน Okay, that's a กันเว้ย lot of stuff. Nandi. You're working เขา on เห็นเรือ even ดำ more น้ำไหม new ครับ things เปล่า for dungeons. มันคิดว่าเขาจะเอาเรือดำน้ำเข้าเกม I อะ feel we've been so busy. It's crazy. Hell no. But yeah, we have today ไม่มันมีอุปกรณ์ a อะไร little แบบนั้น video ในเก with ม a lot of work in progress. รถคันยังไม่เห็น Work in progress, though. Very work in Yes. progress. But Lord, yeah, I Lord. think we should look at the video. Wait, that's my line. I'm sorry. แต่ว่าถ้าเกิดมีเรือดำน้ำจริงๆ การค้าก็น่าจะยากอยู่นะ ทอง 50 บล็อกอะไรเงี้ย เออ เฮ้ย สร้างปัญหาแล้วไอ้เมียว เดี๋ยวพี่จะมาเล่นมากกว่าเกมเนี่ย มาค้าดันเจียนเหรอ ใช่ครับ ใจเย็นพี่ชาย เฮ้ยแต่มันสนุกจริงนะมาค้าดันเจียน บอสแต่ละตัวก็มันอยู่เอาเรื่องเลยนะ โดยเฉพาะบอสไอ้ตัวอะไรอะสกิลตันเป็นบอสประเภทริปเปอร์สามารถเสกพวกสกิลตันมาโจมตีได้เอ้ยอันนี้อัปเดตส่วนในเนเธอร์นี่วะไอตอนนั้นมันยังไม่มีส่วนในเนเธอร์เขาเอาบล็อกใหม่ที่มาจากไมค์ครับปกติลงไมค์ครับดันเจียนด้วยนี่ไออะไรไอไรเดสเรสโตนนั่นนะ
ดูไม่ค่อย One of รู้ my เรื่องหรอกไหม favorite ครับ things we do at Mojang Studios is Minecraft แต่ Education เนี่ย Edition. แต่เกมแต่ตัว Students เกมส around นุ the กนะ world are able to learn in exciting and interactive ways using the game as a learning-based platform. อ๋อ Students อัน and นี้มาถึง teachers เซ in สชั่นของไอ้นี่ครับ 115 countries around the Minecraft world Education are Mode able to collaborate, learn, เฮ้ย and share education together. mode อันนี้ Minecraft น่า has สนใจ always อี been ก a way to connect เพราะโรงเรียน people. จะแปลจะเอา And we've เกม seen Minecraft ไป that ทำการสอน now แล้ว more than ever with Minecraft Education Edition being used in remote learning. ไหนดูซิ When you're in the game, เขาอาจ you จะ don't เพิ่ have ม to feel so far away from เครื่ your องมือ classmates. เครื่องมือแบบ From ใหม่เข้า creating มาหรือเปล่า graduation เครื่องมือทาง ceremonies วิ in ทยาศาส Japan ตร์ to creating first date orientations for American universities มัน to ยังขาดอะไร teachers อีก doing นะเฟร virtual ม meetups. ตอน We've ที่ seen พวกเรา students เล่น and education teachers กัน using the game in incredible ways. มันขาด Today, อะไรอะ we're launching our first ever Minecraft Education ขาดอะไร Edition อะไรวะ global ลืม challenge ละ for students around the world to build a พว better กสูต world รนี้ with มันมี us. ครบใช่ไหม Over the มัน past few มันขาด months, วิธี we've seen แนะนำ wildlife ก็ อะไร วิว วะ แชมเปี้ยนชิพ while humans stayed inside. Without cruise ships and ferries around, dolphins visited the port of Cagliari in Sardinia, Italy. And wild boar roamed the streets of Barcelona. But what if animals could share space with humans all the time? อันนี้คือ Today, we're kicking off the first ever Minecraft Education Global Global Build Build Championship Championship and asking students around the world to design and build คือ healthy ให้เด็กนักเรียน spaces for มาต่อ humans and animals มา to สร้างแข่ง coexist กันนะ together. เฮ้ย What เดี๋ยว will you build? เดี๋ยวนะฮุกลินมันเข้าประตูเนเธอร์ได้เหรอ ได้ได้ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฮุกลินมันกลัวประตูเนเธอร์นะ Hello everyone, I'm OMG Chad. ได้ขนาดไอ้ลาวาสลามมันยังเข้า I would make a เข้าโดน house ออกเลย with a habitat for my cats on ไม่ top. ไม่ไอ And I would call it ตัวของฮุกลินกับซบลินมันกลัวประตูเนเธอร์พี่มันไม่ยอมเข้ามา ฮกลินมันกลัวด้วยเหรอเอ้ยไม่ใช่ฮกลินซกลินมันกลัวด้วยเหรอ ซบลินมันกลัวด้วย Participando en la dinámica mundial de Minecraft, construiríamos unas มัน viviendas กลัวหมดที่มันเป็นอะไรที่มันออกไปสื่อแนวพอร์ทัลอะ Participa! Design and build your own solution in Minecraft Education Edition. For the chance to win mine coins, awesome Minecraft gear, and a video chat with Mojang Studios. Global The Build championship Championship opens เดี๋ยวทำไม today. เขาต้องเซ็นเซอร์ชื่อเสื้อด้วยอะ ไม่รู้เลย You can ไม่งั้นจะเป็น register การโฆษ today ณา and download the Championship โฆษณา World template. We can't เขาไม่ได้ wait to จ่าย see your amazing ideas, and เฮ้ย Jens and อัน I นี้เป็น can't ถ้วย wait รา to ง see วัล the winner on video chat. We get the awesome prize of chatting with you no matter Minecraft who wins. Education For those Edition of you who Global don't Build have Education Champion Edition, we have something for you too. Our Education education Edition team has already added amazing free lessons to Minecraft Marketplace. Minecraft We've also been Marketplace working with some amazing educators on a new series about diversity and inclusion เฮ้ย coming พี่ this fall. Hi, Minecraft Go Live. Script จะชนะ I'm Kenneth Shelton, and along with my เวร fellow กรรม educators, Felisa Ford โอ้ย and Natasha Rochelle, we've been โอ้ building จริง a ดิ series of Minecraft คุณ lessons คิดอะไร that will ว่า help บ people วกโคตร explore คุย topics of social justice, เรือดำน้ำไง equity, พี่ เรือดำ identity, น้ำ ถ้ามันไม่มีนะ tolerance. The first of these lessons is called Good โคตร Trouble. น่าผิดหวัง It's based on the life and คุณเห็นแค่ philosophy มีเรือ of ดำน้ำคุณ Congressman ก็ and โหวต civil แต่ rights โกสคริป activist แล้วเหรอ John Lewis. มันอาจจะ The additional มันอาจจะ lessons เอามาแค่ประ continue กอบ teaching เฉ about ยๆก็ได้ social มัน ใช่ justice ไม่ได้เอา from across the ถ้ามันโหวต world มันไม่มี and นะ คือ through time. คนก็ From ด่ากัน Black Lives นั่นเลย Matter นะ to Malala's quest in Pakistan to achieve ฟังไอ้โร equal เกอร์จะหัว education ร้อนเลย for อะ girls, to the civil rights movement of 1960s America, to the women's และ suffragette คือ movement, กว่า and จะมา more. เหมือนอาจจะเหมื We อน can't แพ้ wait ก็ได้ to share these ที่ important กว่าจะมาก็ lessons with the ปิดไมค์คอน Minecraft ปีหน้า community. นู่นเลยอะ I'm looking forward to playing through the Good Trouble lessons myself. Together with the Minecraft community, มาคอนปีห we น้า commemorated Juneteenth with contributions to the Black Lives Matter Global Network Foundation, Equal Justice Initiative, and the NAACP Legal Defense Fund. We're proud to continue supporting organizations that fight for equity and equality in the world by making an additional donation today to the NAACP Legal Defense Fund. is the This best brings our 2020 contributions to over $2 million. Beyond this, we continue to ผมไม่ look คิด within เอาฮอ our สไทยเข้าเกม company, มาสัก our ตัวเลยเหรอ products, and ourselves for how we can help create a more อันนี้มาส่วน inclusive ของอะไร world. อะไรหรอ Design and Beyond with Jeff ขอคุยกับเจฟ อ๋อบทสัมภาษณ์ของ Now it's เจ๊ time for a brand new segment of our show. ทำไมไม่มี You may โน้ต have missed our next โน้ตลา guest ออก during ไป the ตั้งนาน Minecraft แล้ว update segment, but not to จะให้ worry. จะให้ You're มา about คุย to ด้วย get ก็ไม่ได้ some แล้ว dedicated time with the one and only Jeb. เกม Hello. ดีไซน์ and with beyond Jeff It was very different not having you in the Minecraft update section. เหลือ 6 นาที Yes, จะแปลว่า it's, Go Script ชนะนะพี่ it's a little bit different this year since
we always want ถ้า the มัน ones that are ถ้า actually เราไม่ working โหวต on มันก็ไม่มีโอกาส the ลงได้ features of the games to be the ones to get to talk about them because we แต่ feel ก็ like อยาก it's ให้มาจริงนะเพราะเห็นว่า that way. ไออีโรเจอร์มันอาจจะดรอปโทเทมออฟอันไดอิงด้วยเพราะว่ามันเป็นประเภทเดียวกับอีโวเกอร์ No, I of course. I ใช้ คื เว อ ทมนต์ ถ้า ในการ ชาติเนี้ยโหวตไม่ผ่านก็มีเวอร์ชันไหนมันจะมา and the team, but I now work น้ำหมึก with เรือง all แส our งมันไป products, ทำไม all our วะ games, and like the board games. เอาแค่เรืองแสง ทำไมเราต้องมีหมึกเรือง try แสง to อะถาม support our developers and designers to ไม่ใช่ไปถามว่าไม่ใช่ไปถามนะเหตุผลที่คุณอยากได้เพราะอะไรไม่ใช่บอกว่า 90% เรือดำน้ำ honestly everyone is so กูจะ talented ตบให้นี่ actually quite an easy job but to help นี่ไง everyone บอร์ดเกม in Redmond I มาค้าบอร์ดเกม wrote a book อันนี้เห็นมาตั้งแต่เมื่อ2 เดือนที่แล้วแหละ Are you trying to จะ sell that วาง to ขาย everyone in the ปีนี้ audience? นี่แหละหรือไม่นั่นก็ปีหน้า No, this is only for Mojang Studios employees. It contains a lot of secrets. But it was helpful when the team grew to kind of explain my thoughts and ideas about Minecraft. And for vanilla particular, there are some guiding principles that are going to help us continue updating the game for many years to come. But you did decide to share some today, so people can kind of see what's in the Jeb game design book. Absolutely. โอ้ขนาด Dream ยังโหวต Go Script เลยอะพี่ Maybe sounds obvious, but that is it's always one block at a time. You place one block, you remove one block, you pull one lever, I want you to work for the Ice Eroger ยอมแต่ว่าผมขอบคุณพวกคุณมากที่ไม่โหวตบูบูมกัน is always one block at a time. เพราะมันงี่เง่า Not only important เพราะมันงี่เง่าเกินไง the way you play the game, but it's also if you're playing together with someone, let's say you're building a house or something, then I will be able to observe what you're doing and quickly แต่ understand ว่าก็น่าเสียดายอยู่แหละถ้าเกิด Ice where you're Eroger ไม่ going, มาก็เพราะว่า and then I can help you and เราจะได้ไปหา counts. Totem of Undying อีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ Would Mansion just copy paste or make templates and such, then it would be ลำบากกูหา แต่จริงๆนะตั้งแต่พี่เล่นมาเนี่ยพี่ยังไม่เคยหาไอ้เมนชั่นเจอนะ to create your massive castle or whatever. ไอ้เหลี่ยมแรกพี่ก็ไม่ได้ไปนะ We retain that feeling. คือเจอแต่พี่ไม่ได้ไป Another principle, but it applies pretty directly เรียม2ก็จ to บ a เร็วไว้ community เรียม question 3 that ก็ we have. ก็ยังหาไม่เจอ เจอไหมฮะ เจอแต่ว่ามันบัฟเจเนเรตนะดิมันมาแค่ครึ่งส่วนเองไงไม่รู้ไม่จะเจเนเรตเพื่ออะไรวะ มันตัดไบโอมตรงนั้นพอดีเลย ใช่คือจำได้อีกส่วนมันเป็นไบโอมป่าเบิร์สแล้วก็ป่ามันเป็นแบบมันช่างแบบมันหายไปครึ่งนึงเลยอะ ใช่พี่มันอยู่กึ่งระหว่างไบโอมป่าเบิร์สเลย About the question, things like มันโดนตัดเป็นแบบน่าเกลียด kind of หรือว่าโดนสแตนเดอร์แฮนเล่นนาน bad things happen, but they're technically the player's fault. Okay, they're the player's fault. Yes, in the sense that it was either caused by a player, like a griefer or summoning the wither, or a player was nearby, such as when a creeper explodes. So whenever something bad happens, we want to make sure that the players are either actively taking part of that, พวกคุณโหวตเพราะเรือดำน้ำ and an earthquake or a tornado would obviously destroy something that you've spent ใคร hours สนใจเรือดำน้ำปะ But there's definitely a few I can think เรา of มีเรือ that เรามี maybe เรืออยู่ fall แล้วนี่ outside เราก็ of ไม่ the จำเป็นต้องมีเรือดำน้ำก็นั่น There are พี่ still แล้วเราก็มีน้ำยา แล้วเราก็มีวอเตอร์วินแล้ว นั่นดิ มีหม่งเต่าแล้ว คือ you can have a lucky wolf running into your คือถ้ามัน sheep ทำอัปเดตแบบเพิ่มฉลามเข้ามาอันนี้ but ค่อย there's also the worst thing is of course lightning strikes that can set your whole house on fire. ค่อยน่าเอาเรือดำน้ำ เรือ But ดำ I'm hoping น้ำ that มันยังไม่จำเป็น Agnes หรอ and ก the พี่ team เพราะว่าเรามี may have a มันก็มีอีไรท่าที่สามารถบินในน้ำได้อีก แบบ So เรา what's มี the ฉลาม last เรา feature มี you ไอ้ were active in ใจแอน development? สควิดเงี้ย yes, the last feature I did was the netherite feature. I thought that was a very important part of the netherite and wanted to help where I can.
But พี่ว่าอัปเดตหน้านะต่อจากเกมมันจะเป็น I don't want to since I'm working with so many different อะไร projects ที่ now ไม่ได้อัป I เดต don't want นาน to ๆ do นะเขา something จะ halfway อาจจะเป็นไป and ได้ then kind of leave it to the team to fix my bugs จังเกิลไม่แน่ จังเกิล จังเกิลไม่แน่ I จัง try เกิลไม่แน่ to be a little bit hands off but recently I've of course also been working a little bit on making ใช่ DN ก็ไม่ได้อัปเดตนาน DN อัปเดต snapshots That leads us to another community question. แบดแลนด์เนี่ยคือเน่ามากไม่ได้มานานแล้ว จริงๆแบดแลนด์เขาถึงอัปเดตแล้วตอนที่มันโหมดมันจะเพิ่มอีแรงเข้ามาแต่มันก็ไม่ผ่านนะ Yes that's an excellent question อีแรงจะขโมยของครับ we currently have หนักกว่าเอนเดอร์แมน problem that ไอเอนเดอร์แมนอันนี้มันขโมยบล็อกใช่ไหมไอนี้มันขโมยไอเทม mechanics or combat systems and that's bad both for us as designers that have to take both systems into account but also bad for the community that หมดเวลาโหมดแล้ว จบไปใช่ปะเราแพ้แล้ว main objective is to reach parity เรือดำน้ำแผงลิตร sure that we make a system that เรือดำน้ำ is kind of fits with the building and that doesn't want distract too some much big from boy. building but still gives us this depth that allows us to design interesting behaviors also I want to make sure that it works both player versus environment one goes script and why is and players versus player and I want to make sure that it feels good playing both with mouse and keyboard and when you're on a controller you don't get เรา tired แพ้โกสคริปต์แค่ pressing the trigger and we also want to improve touch like the touch แต่ว่าโกสคริป experience ต์มันก็ดีนะพี่เราจะได้มีน้ำยาประเภทใหม่มาน้ำยาสะกดจิตไงพี่ But you said you weren't working on feature development. But yeah, then it's you true. are working น้ำยา on สะกดจิต Yes, I mean, of course, it's a little bit หวานหูละ hard to เพียงแค่เราทำน้ำยาสะกดจิตแบบปาไปแล้วก็ปาใส่พี่แทน แค่ชอบ in this case, I also felt that this was an area where พ I วก could สายเห็น help ใจแม่งรู้เลย the team so they could focus on doing พี่แทนก็ปรุงเป็น the นี่ content พี่เจ updates. But at some point in แต่ the ว่า future, I will, น้ำยา of course, น้ำ dump ยา this on the team. ไฮโปรซิสไอ Okay, เดีย so มัน exactly ไม่ what รู้มั you นจะปรุ said ง you don't want to do. Yes, and they will have to carry it over the finish line. Yes. คือมันมี Now, หลุดมา speaking แล้ว of แหละว่ามัน combat, we just had a ถ้าฆ่า really Ghost cool Script เนี่ยมันจะได้ announcement Ghost Script about King มา Alex and Steve coming to Super Smash พวกนี้เยอะ Brothers. มันจะได้ มันก็ต้องได้หมึกใหม่อยู่แล้ว amazing. And just like I said, like น้ำหมึกใหม่ my น้ำหมึก มันมีสีพิเศษ gets easy เป็นน้ำหมึก because เรืองแสง everyone's so talented and just แต่อันนั้น this อาจ is จะมี like ประโย our ชน์อยู่ son and his team have สีพิเศษ they really understand Minecraft ใน and เมื่อ have ความ made สามารถภายในตัวมันก็เป็น absolutely การสะกดจิต amazing ก็ดีไม่ดีเนาะ Super อาจ Smash จะเอาไป Brothers สะกดจิต software. เอนเดอร์ดาร์กอน And ก็ได้นะ Sakurai has also made a really amazing Oh, video yeah, for all of there. us in the community. สะกดจิต เปิ วิ ด เทอร์เหรอ จะเปิดกาชาดเกมอยู่แล้วฮ่าเซกเมนต์ของซูเปอร์สมาร์ทครับ 大乱闘スマッシュブラザーズディレクター空野桜井正宏です。スマブラにマインクラフトのダウンロードコンテンツが導入されます。 Steve in Super Smash スティーブやアレックスが参戦することが決定し、マインクラフトライブ前に特別放送をお届けしたのですが、見 อัน て นี้ いただ เป็น けたでし อันนี้ ょ เป็ う นส่วนของเกม か。もし Super まだの Smash 方 Bros はนะพี่ ぜひご覧ください。 อัปเดตส่วน スマブラであることを忘れるぐらい、マインクラ แต่ フト แม の คค้าเข้าไป 普及 ซู と เปอร์ し ส て เม も ชโบร 相 สุด 当 ยอดไป す เล ご ย い มัน 踏み ตั้ง 込ん แต่ だ เมื่อวานแล้ว 表 ล่ะ 現を行ってい มี ます。 มีสตีฟอเล็กซ 発 อมบี้ 売ま แล้ว で ก็เอนเดอร์แม も น う เข้า 少 มา し ใน だ เก け ม お時間いただきます。 จะเปิดให้ซื้อ13ตุลาครับราคาประมาณ スティーブがマリオと200อ่ะ アレックスがピカチュウと戦う。 โคตรชอ ゾ บ ンビ เล や ย エンダー พี่ マンをアクションゲームで操作できる。リンクやカービィやソニックやロックマンやクラウドや ใช้ リュウなど ใช้แมกมาคิว 有名 กัน キャ ไว้ ラ ด้าน ク บ タ น ーとの โอ้โห 共演が楽しめます。 เป็นส่วนซอ そ ม して บี้กับ 私も、マインクラフトファンの一人です。マインクラフトライブでの、発表を楽しみに ส してい ตี ま ฟ す กับอเล็กจะ それで มา は เป็นตัวละคร That was a really big secret to keep. Yes, and it was a really hard secret to keep even in โปรเจกต์สตรีมนี่ต้องคุยกันเกือบ6 ปีกว่า But จะได้ it ลง has been so much fun to work on. Yeah, it's amazing to see the เอ้ยความจ community ริงอะ reaction. ไอ้ไมค์ค้า Okay, มัน so ควร we're จะเข้า gonna Super switch Smash Bros ตั้ง gears นานแล้วมันตั้ง here. แต่ปีที่แล้วแหละ You have a sort of มันมีคน famous ทำมีม saying เยอะมาก within the office, which ใช่ is ครับ the ก็ world would Undertale be a อีก better place if มี everyone Undertale played มี Minecraft. Minecraft And มี why do you think Craft that? อีก
คือพอส I ตีฟ suppose ลง the ปุ๊บ quote เนี่ย has ที kind นี้ of ค gotten น a เริ่ม life นั่นละ of its own. It definitely has. But yes, สนใจขึ้นมา I think ไม่ความคิดแตกเขาว่าเฮ้ย unleashes ถ้าสตีฟลงได้แล้วเกมอื่นทำไม creativity จะลงไม่ได้แบบ and helps them อย่างเงี้ยไอ้ collaborate, ฟานาส but เงี้ย also teaches them things like geometry, languages, and maths. คน มันจะเป็นยังไง Yes, เอา I do think that the world would be a เอา better เฟรด place ดี้มาต่อ if สู้ everyone เหรอ played Minecraft. Yes. But I ภา know คใหม่ that เลย you also are very engaged in building a better world. You're interviewing me now, Jens. Thanks. I mean, I think it's. I feel so privileged to work on Minecraft because of all the amazing things that รอ people ลุ้น do with อีก it, ว่าเขาจะ from อัปเดตไบ Education โอมเพิ่ม Edition. เข้ามาอีกไหม And something ตอน I'm นี้รู้สึก extremely passionate about is Block by Block, which is our คนที่โหวต partnership บู with บูม UN ตอนนี้ Habitat, เสียใจกันหมดเลย and it's really helping people reimagine their ไม่มี public ใคร space and then have it อยากได้ built. บูบูมหรอก ไออีโรเจอร์ด้วยพี่ ไอตัวมูบูมันไร้สาระมากเลยอะ ก็เอาจริงๆแหละ แล้วถ้ายิ่งเราไปตีวัวหนึ่งตัวทีนี้แน่นอนว่า ประเด็นแล้วประเด็นคือใครจะตีวัว Well, before the area felt ไม่รู้ very ไม่ cold รู้ and ว่าใครมัน unsafe. จะกล้าตีวัว Basically, it มัน was ต้อง just มี an คนแบบรู้ abandoned place. มันไม่รู้เลยว่าเอ้ย Block เพิ่ง by อาจจะ Block is a เอ้ย program มัน created มัน by อาจจะตก Mojang เนื้อ and เนื้อ UN วัวก็ได้ Habitat, where ก็ we เลยไป use ฆ่า Minecraft to help community แต่ members สิ่งที่ redesign แก their ไม่รู้เลยคือ neighborhoods. สิ่งที่ Kosovo ตาม has มา been impacted มัน by คือ years หา of ยนะ conflict, and in those situations, we often see คุณจะ communities โดนพึ่งนับ divided ร้อย and ตัว public ลุม spaces ต่อย neglected. It was a My really hub. cool project because even the little kids like me อั could นนี้ help ส่วน out ของ to make the city a better ซา place. กุไร They got to use Sakurai. Minecraft to sketch and try different solutions Sakurai. about how the space could be improved. It was very fun because you Oh. felt like to be able to help the Oh. city while just playing. ทำเมืองจำลองใน After Minecraft that, the เหรอ ideas were presented to local architects and city มัน planners, and ก็เค later ย that ทำมา year, แล้วหลายรอบ construction นะพี่ started. ทำประเทศสร้างเอาเกมไมค์คราฟสร้างเป็นประเทศเดนมาร์กในมาตราส่วนของจริง แล้วก็ It's เปิด been ให้ 5 นักเรียน years ในประเทศเดน since มาร์กสา we มารถเข้าไปใช้ participated งาน in ได้ the program, เป็น and ทำเหมือนแบบสัง the คมศึก street ษา since then has become more developed and is now more frequented than ใครว่า before. เกมไมค์คราฟเป็นเกม โอ้โห เป็น โอ้โห แค่ แล้ว เก มั ม น It เกม seemed kind of ไมค์คราฟ unbelievable บ้า that เลย this วะ was เนี่ยเอง made with Minecraft. So seeing my own idea as a kid Super changing Smash the Bro. whole area in my เกม city ไปแล้ว was ระดับ very หนึ่ง special EA to me. It's unbelievable ผม that ได้ we were able อ to ลิส make มาเมื่อกี้ reality what was once only an idea อ in ลิส our อลิส computer ติ screen. กี้เหรอ Finally, decision มี makers ให้ have สุ่มไหม changed ล่ะ their perspective because maybe they realize that we can make a change. In a At least the democracy, you want the people who live in that community to be asked about what's going to happen in that community. เมื่อไหร่เขาจะจบ This ช่วง is โฆ a ษณา perfect เนอะ example. The community was asked. เรา the จะได้ community ดู decided, ตอน the จะมีอะไร community เข้ามาหรือเปล่า designed, and the community is using it. I'm probably gonna be like really อ่า happy. I'm ใช่ like, คือ "Hey, พอพูดถึง friends, เคปแล้วเดี๋ยวเขาจะต้องพูดถึงคลิป I walk here almost ไอ้ค every ลิป day, มันแปล and ว่า every time I คลิ see ป it, มัน I หน้า แปล ผา ว่า people หน้าผา spending time here. It's a very อัป good เดตนี้จะมีทั้ง หน้าผา ถ้ำทั้ง I ภู just เขา hope it will become real as เดี๋ยวต้องมีส่วนของภูเขาด้วย So ว่า the จะมีเพิ่ม reaction เข้า of มา the community was great, and to me เล it was วีน a ก็ great ต้องมี feeling อัป which เดต I'll อะไร never เพิ่มด้วย เพราะ forget. มันก็ I เหมือน came หน้า up with a ผา skate park idea ใช่ครับ and some trees surrounding the park. แต่ว่าเลวีมันจะมีอะไรน่าอัปเดตอะมันอัปเดตความลึกให้มันมากขึ้นเหรอโอ้ถ้าอัปเดตความลึกให้มากขึ้นนี่คือแบบผมไม่รู้อินูอิเนี่ยนี่คือตกไปตายได้เลยอะยิ่งข้างล่างยิ่งมีลาวานี่น่ากลัว I actually was ส่วน able ใบ to อง go ภู to เขาก็ Kosovo at the start of that อาจจะ project, เพิ่ม and it's ชน just amazing to see ชน the transformation อาจจะเพิ่ม using ชน Minecraft. เผ่าตามที่อยู่บนภูเขาหรือเปล่า คนป่าอะไรประมาณ It's นี้ amazing, yes. Jens, you mustใช้ have seen ใช้ a หอ lot of อัด amazing ยาพิ things ษ because you're about to hit your 10-year ในการจัดการ anniversary at Mojang Studios in like 2 or 3 months. Yes, it's true. Yeah. โอ้ It- เจ็บอยู่ it has โม been แจงเกือบ10 an ปีแล้ว amazing journey these 10 years, and I have had so much อยู่ fun working อยู่ on เนิ่น Minecraft. นานมานะ But of course, I'm also a Minecraft player, and ตั้ we're ง all แต่สมัยประถม with จนยัน the มัธยม community, and in the end, it's เล่น really the players and the community that gives เล่น everything ไม่ its เคยเบื่ purpose. อเลย Yeah, absolutely. And from myself as part of the community, I just want to say, like, thank you for the 10 years and all that you've done for Minecraft. It's made a huge difference in my life, and I think many people watching right now. Thank you. Thank you so much, โอ Jens. เคเข้าอีกช่วงละ Last year at Live, we announced the Nether อีก update. ช่วงหนึ่ง Maybe since then you've been wondering มันจะกลับ
about what it would be like to attend a nether ballet. เดี๋ยวจะแปลงกลับ Want ไป to know more? เดี๋ยวคนขอ Our friends ถ at ล่ม Element เปิดก่อน Animation will dance us through
all the new Nether no features. auto feature โอ้จะมีฟีเจอร์ใหม่ในเนเธอร์ เฮ้ยเดี๋ยวน่าสนใจแล้วเดี๋ยว เอาว่ะ เกี่ยวกับพิกลินแน่เลยน่าจะเพลงใหม่หรือเปล่า ไม่น่านะเราปรับดูก่อนคิดว่าเขาจะอัปเดตอะไรมาน่าจะพิกลินนะดูจากการสปอยประมาณจะว่าไปมันมีนี่เนี่ยท่าเป็นพิกลินแกะมันไปอยู่ในนั้นเองนะเคยเห็นท่าเต้นพิกลินไหมสไปเดอร์อะไรอะสปอยว่าตัวเด็กจะโดนพิกลินทำร้ายเหรอแกะมาอยู่ในนี้เกินเอนเดอร์แมนในนี้ก็ไม่แปลก The results of the first round of voting are in. The round which determined which mob's dreams would be dashed with no hope of making it into the final round. And it was intense. But sadly, let's all say a fond farewell to the poor Bloom. โหวตรอบแรกใจเย็น Forget it ever existed, because it's time to vote again. We are นี่แค่รอบแรกก็ยังเหลืออยู่ and the glow squid. And in รอบสอง First round ใช่ they were quite close. I'm quite interested to see where the voters of the loop will go. ผมให้โอกาสคุณอีกรอบหนึ่งนะโหวตไอซ์โอเกอร์แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น On this one, it determines และถ้ามัน which one และ of ถ้า these two และถ้ามันไป makes โหวต it into Minecraft. วัว I นั่น know น่ะ who I'll be voting โอ้ for. The final voting poll is live now. ถ้ามันไปโหวตวัวนั่นแล้วก็ ไปแทนไปโหวตไอซ์โอเกอร์กัน What goes into Minecraft? So don't leave yourself out. Log into Twitter and go vote. twitter.com/minecraft จะแปลว่าอันดับ2ก็น่าจะเป็น Hello, I'm Quinn, head of the Marketplace Partner อันดับ Program, 1 คือ and I'm joined by two of my อันดับ favorite 2 people. Ice How would you guys introduce yourselves? Hi, I'm Fanny. I'm a developer on the Creator Systems team. And what we do is ยังไงก็ต้องใช่แล้ว create tools for our ถ้าไม่ใช่นี่ creator ขอบ community. คุณมากที่ให้โอกาส And some of them are very ที่ยังมี visible, อี and ก we're รอบ going หนึ่ง to talk about them later. Some others are เดี๋ยว more ไม่ใช่ปรากฏว่า behind the Ghost Creep scenes, อี and กรอบนะ we hope that กู we're เครื่องนี่ creating นี่ content that is more efficient and reliable, like the schedule แต่ command เขาน่าจะ and ตัด community. ช้อยทิ้งแหละเพราะว่าตัว I'm ที่เข้ารอบ Jason. แล้วแบบ I'm a ก็น่าจะตัด developer in ช้อย the ทิ้ engine ง team, and we've been responsible for a ถ้า lot รอบ of ชิงแล้วระหว่างไอซ์โอเกอร์กับโกสควิด that have come to Bedrock over the last couple of years. บอกเลย That's super Ice cool. Eroger So your teams help make creator tools My for word, my word, all my- of our yeah. incredible marketplace partners all around the world to help make content for you. ไม่ยอม ไม่ยอมพวกเรา เดี๋ยวรอให้เขาเปิดโหวตก่อนรอให้เขาเปิดโหวตก่อนเดี๋ยวก็นั้น พวกเราต้องการ Ice Eroger กัน Here in Aotearoa, a team of 3 making content for the marketplace and Minecraft Education Edition. มีสกินมาเพิ่ม อะไรสกินอะไรอ่ะ Minecraft เหรอ I'm Beanie from Zombini, สกิน and ตัว I ละค run ร a นี่ small studio based in อ๋อนึกว่า California. Minecraft We create lots of marketplace content, and นึก I've ว่าส been กิน making แบบฉลองครบ tutorials ร for อ the บ last 7 years ยูทูบต่างประเทศ to ส่วน teach ใหญ่ก็ others how to make their own Minecraft. อันนี้ก็จริงแหละ Dream ขนาดดรีมยังเอาโกสควิดเลยอะ สู้ไม่ไหว Minecraft Live. My name is Mark from Kubo Studios, and โอ้ we มัน are โหวตตาม 15 กันนะ working here in โหวต the ตามเพราะ Philippines. ยูทูบเบอร์นี่โหวตตามใจฉัน ใครไปโหวตตามวะ Hi, I'm Tian from พวกแฟน Everyday คลับ Dream Games, ทั้ง and หลาย we นี่แหละ are 38 people working here in England. โปรเพลเยอร์ของการเล่นฮาร์ด ในใช้ก็ยังมีคนอยากได้ไอซ์โอเกอร์อยู่นะฮะเพราะงั้นเราอาจจะสู้ได้นะ This is Liz Crowd, and we hope you like our stuff on the marketplace. มุกไอ้วัวดอกทันตะวันก็น่าจะน้อยแล้วแหละความจริงถ้าวัวตัวนั้นมามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ใช่ครับ My name is Yasser, aka He- Subteammate he- from Tech he Source, may- and we are may follow. super excited about the new updates. ในเราก็มีดอกทันตะวันมากมายให้เอาไปใช้กัน จะไปเอาที่วัวทำไม Eu sou o Gabriel, Tá diretor banhado. da Alien Studios, e a gente tem cerca de 5 participantes na nossa equipe. Somos todos brasileiros. ถ้าหวังจะเอาอาหารเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่เรื่องการใช้ประโยชน์ละไม่มีเลย ถ้าแบบสมมติโดนฟ้าผ่าปุ๊บกลายเป็นวิเทอร์ถ้ากลายเป็นวิเทอร์คาวแบบนี้ก็พอได้อยู่เปิดโหวตแล้วพี่ โอเคเอาทุกคนเราต้องไปโหวตเลย ไปโหวตกันเถอะ ไปโหวตเลย Fuck you Fuck you Fuck you Go Squid Fuck you โอ้โหเกิดอะไรขึ้น And the best part is all these features can be used Go by Squid all ทำไมไป creators. 59% วะเนี่ยทำไมไอ้กิโลเจอร์ Yeah, so for the last couple of years, we've been doing a lot of work with the entities in Fuck the game. you So this time, we've แค่หมึกตัว doubled เดียว down เนี่ยนะ and gotten it มัน so จะมา that เปลี่ยนเกม we ได้ไง focused on items and blocks. So บ้า I เลย made a เพราะเรือ custom prop ดำน้ to kind of show off a lot of the ำเพราะเรือ capabilities. ดำน้ So over the summer, everyone at Mojang Studios was given tomato seeds to try and grow a ำ tomato ที่ผ่าน plant. แม่งหวังเพราะเรือ So ดำ that น้ำกัน was ใช่ไหม my เนี่ย perfect inspiration to go make a crop. มันจะมีพืชใหม่ว่ะ เดี๋ยวพี่แทนเรามีมะเขือเทศแล้ว Place the seeds, use the crops. ใช่ Growing. You got มะเขือเทศ getting มะเขือเทศ got a few now. มะเขือเทศ Pick. So in this case, มะเขือเทศ work like the โทมาโต bush where you can just right click on มะ them. เขือเทศของโปรดเราเลย เอาปลาใส่กันได้ด้วย I think tomatoes taste disgusting. เจ๋ง I thought it was better to make them as a, something you can throw. และหลังจากนั้นก็จะ Cody กลาย and I เป็น had สง some คราม fun. เลือด We're throwing them around. It's harmless or sort of Yeah, harmless. totally harmless. Yeah. You knocked me in the lava. It was mean. mostly by accident. But tomatoes will actually rot ตัว on อะไร the วะนะ vine as well. And What the fuck is this if they rot for too long, you get a little rotten tomato monster that can spawn from it. ตัวฟักทองแต่ปลา ไม่ใช่เป็นมะเขือเป็นปีศาจมะเขือเทศเน่าอะ But yeah, he ฮะ throws ปีศาจมะเขือเทศ tomatoes. They don't fly. มันจะ out. เกิดขึ้นถ้ามะเขือเทศเรามันเน่าแล้วปล่อยให้มันเน่านานเกินไป But kind of based off all this stuff, I think tomatoes maybe aren't the มัน best น่าจะ idea. So I'm นี่ gonna ไง get rid of all my คือ plants. ต้องเก็บ and ตาม never ฤดู grow ครับ them again. เราต้องห้ามปล่อยให้มันเน่า Yeah. ถ้ามันเน่าปุ๊บมันจะกลายเป็นมอน It's true, they are pretty healthy. So แล้ว นี่ มา แบบ ปา นี้ มะ ก็ เขือ ทำ เทศแล้วมา custom ปามะเขือ crops เทศใส่ด้วย and แต่มันดู creators makes ไม่ some really ไม่ค่อย cool น่า kind of like น่า farming style น่า maps. กลัวสัก Oh, เท่าไหร่ definitely. So like แบบนี้ iron จะ crops ทำ are เป็น a great ฟาร์มเลเว example ล of ได้ showing off how they all ยังดีกว่าแบบปลาตายขึ้นมากันเป็นซอมบี้ปลาเลย items พี่หนี that นะ they're, normally เพราะพี่กลัวปลาตายเลย make projectiles. But สิ่ they งเดียว also ที่ have แล้ว the งี้ทำไม ability to get แล้วงี้ events ถ้าเขา that อั are ปเดต fired เกี่ยวกับแบบ from things like a tick แบบ event. เชอร์รี่มีชี So วิต as ขึ้นมาแบบเนี้ย as โอ้โห that event is fired, เบอ you ร์รี่ can มี make ชีวิต these blocks เฮ้ย run through multiple stages of growth. ภูมิธรรมดากูก็กลัว And แล้ว eventually get involved, like you can choose like what loot spawns at ธรรม various ดา stages กู of ก็กลั growth ว and แล้ว stuff like that. มึงจะ Yeah, เพิ่ม that ใหม่ was ทำ really ไม cool. You could like interact with them like a Come normal berry bush. on Yep. But then you Ice get the Ogre tomato must monster. Yeah, win. it's just another it's an interactive event that you can key into. Yeah. ยอมนะพี่ And then there's a ปลาหมึ tomato กก็ปลาห monster มึก there วะ at the end เออ too. ก็ได้ Yeah, วะ I call him Tomo. อย่างน้อยก็ไม่ใช่หมูบูม Little Tom, it's so cute. It's Yeah. not even Boom, boom, don't- scary. don't But try yeah, that it's an off right example now. of what you can do with them combining events and commands. That's one of the features that our creators have requested for so long. Just having I see commands to Roger, be I able see to Roger. run I them want- when something happens. I want So now submarine. instead of also in พวก addition ทำไม to พวกคุณ submarine อยากได้เรือ you ดำน้ำ can เนี่ย also ผม do ไม่ it เข้าใจ with blocks and items. In this ไอ้ case, ซัมมารีน as พายุเนี่ย the ไม่ flag ไม่ was น่าใช่เลยนะ working, น่าจะเป็นคนไทยนะ disappear that crop and also summon a tomato monster, a Tomo monster. Yes. โอ้โห Well, ไอ้ that's ไอ้ really บราว cool นี่ 'cause, like, I ไอ้ can บราว totally ตกตะ see ข่าย creators มึง like มาอีก using แล้ว that นะ ช่วย as ถามพี่แทนหน่อย combinations of พี่แทนอยากได้ features เรือ to make ดำ some น้ำเหรอ like really cool like adventures. เรื่อยๆอะ Yeah, เรื่อย like for example, the little adventure that we can show you, where we were going to the desert, and then อาวุธ we ใหม่หรือเป found ล่า this mysterious ฮะอาวุธใหม่ golden skull, and also an equally mysterious pedestal เหมือน in จะ the เป็น middle of the พิธี desert. กรรมอะไรสักอ So ย่าง we decided to place our golden skull over there and see what happened. And yeah, พิธีกรรม we have a mountain that พี่ is hollow. จะแพ้เปิด And ได้ as the นี่ brave warriors that we are, we went exploring, and obviously บาว we บา found ริสต้าละอัน some ตรา creepy monsters inside. เฮ้ยอาวุธใหม่ We have เจ๋ง our ว่ะ trusty ฟัน custom แล้วฟ้า sword to ผ่า fight them off. โห I'm not sure if we even ไอ้ survived เอ้ย that. ไอ้นี่มันไอเทมจาก Yeah, that doesn't ไม seem ค์คราฟ very ดัน safe. เจียนนี่ No, Oh. not at all. But that pedestal, that's I know แล้ว that's เหมื one อ of น the จะ most มี เปิดกาชาได้เด็กเกลือครับจบแล้ว Yeah, so I've been รู้สึกว่า super ไอ excited ไอ we ตัว finally be able to ไอ get ตัว more ฮักอะ mods มัน in. ขี่เหมือน Something แม we ง wanted to ป่อง do ยักษ์ for เลยนะ years, and we were ใช่ finally เหมือน able to เหมือนกุ้ง เฮ้ย เหมือน work ปู on กอ them เปี้ยน and get them in. ใช่ So ใช่ we're แมงป่อง working with using the same formats that we've been using for Hey, the that's entities, so the unfair. same tools that people have been using to build custom mobs, they can
can use ขอ to เถอะ build the ลิมรู blocks เท with. ม Custom mob, so you don't have to like learn a new skill. You can just continue Yeah, it's the. almost identical. That's awesome.
And then I noticed on the hotbar with the golden จะมีระบบ skull, custom there was bio like a มัน little red triangle. What was that? Yes, it's a new feature that we're calling item อ๋อ lock. I สาม don't เหลี่ย know ม if สี you แดง found คืออะไร yourself sometimes just going through ตรง some หัวมุมอะ content ไอ and เท you ม have this special item and then you die and you lose กู it. รู้ or หรือ maybe ยัง you มา drop ทำ it ไม accidentally. เนี่ย Now we've made it so that creators can actually lock something on your inventory so that when you die or you press Q, it won't go away. That way you don't lose your mysterious golden skull to the next stage. So nice. I was gonna say that makes it super easy because I've definitely been in an adventure map and I lost it on accident, and then I had to go and try and fix that. Yes. And then when you place the skull, there was a lot going on in the background. Like there's 3 features to talk about right there. The first one is like we wanted to give more power to เหมือน creators ไอ้ with cameras. ลูกศร This one สี is just แด a งๆที่อยู่ตรง small หัว one ไอ where เทม we อะ just เอาไว้กันของ shake the หาย screen. I don't know if you noticed โอ้ that one. มา And บา then ลิส you ต้า can อีก have แล้ว something like there's an earthquake going มา on, เป็น or ล่า maybe แปด something's ดาว going ธรรม about ดา to กับฟัน fall ใต้นะมึง over เนี่ย you. So you can do that with this new code. จบแล้วล่ะแม่ง Oh, Get a dinosaurs. dinosaur steps. นี่เขาเปิด 2,700 The วิเล second เจ one that โซ we เอ noticed there is ปั้นเลย structures. You can now place them using commands, whereas before you had to be using a structure block, which is ปั้น more เลย complicated and time consuming. Now ปั้น you เลย can อะ do โซ it เอ much more easily. เดี๋ยวพี่ปั้นตาม And as part of those commands, you can now อะไรวะ animate the structure placement. For those that know this, like the mountain was opening and แบบ that เมื่ was อ just กี้ a มีร้าน structure ค้าในเกม animating. We provide a couple of effects. One is just like ได้ a ภาพ 3D บาลิส printing ต้า2 ตัว animation, and the other one คือ is อะไร layer by layer. And yeah, you can combine them to just achieve very cool effects. ได้ภาพบา Yeah, I ลิส can ต้า see like 2 creators ตัว มึงจะ using แจก those ย้อนหลัง to ทำ add ไม just เนี่ย พี่ก็ไม่ another เข้าใจ level of polish คือ to their ไอ้เหมือน world. อันที่สองอะ Absolutely. And then อัน I ที่สองพี่ recognize the scorpions. เปิดหา Yeah, ไอ้ well, the ตัว desert บินกับ theme, การบิน it อะ felt ตอนเดือนพฤษ appropriate ภา to bring them back. They've always been one of เกมท่าไม้ my ทั้งคู่อะ personal favorite พอไอ้เดือน custom นี้มันให้ mobs เล that ย I've ever built. Yeah, but after watching that video for so long, แล้วประเด็นไม่ง I ให้ ended 2 up having ตัว a เลยนะ nightmare about having to rescue my mom from some เพื่ออะไร like aliens เพื่ออะไร fighting scorpions. It was creepy. กูหวังลิมูรูแทบแย่โอ้มึงให้อะไรกูเนี่ย Yeah. กูไม่อยากใช้ Speaking of มือ aliens, I know our team put together a really cool sci-fi parkour map that สกิล well, ดู they จะ made ดี you run แต่ through, Jason. การใช้จริงมันแย่ Yeah, I'm pretty sure they knew this Ah, when may they asked me parkour to map. run through it, but I'm Ah, pretty parkour awfulเหรอ at parkour. So took a few tries to get a clean run through. But at the beginning here, it's a pretty typical sort of parkour map of running and jumping. But we definitely have some twists up ahead. What the hell? And here's kind of the first one of even I know I can't make that jump. So let's see what's in the chest. And we've got a แมป slime ปราบ in หัว here. ใหม่เหรอ So I'm pretty sure they know what to do เหมือน here. มีอุปกรณ์เล่นแร่แปรธาตุอะไรสักอย่าง So now, hopefully, lab at I will jump and be able to clear this gap. เป็นบันไดแบบใหม่ด้วยนะเพิ่งสังเกตเนี่ย So หรือว่า texture get pack teleported to next section. อันนี้เหมือน and เป็น make texture it pack along and see what next obstacle we Ah, have. So we- ข้าง now I ล่าง know the chests have useful สลามิ things เน in it. เตอร์ So บล็ we อก got a blockinator, and มันคือ Ender Pearl ปะ throw that across and get a little Oh. platform. Oh. I can make this jump. เป็นการเสก Ender Pearl ออกมาไม่ใช่เป็นการเสกสลามบอลออกมา We got the hot อยากได้ dog มิลลิมเล่นไม่ cyber dog ดีไม่พอ and float up, but it poisoned me. เอ So จิ I พาย needed to กู use หวั the งแทบ antidote ตายเมื่อกี้ to นี้นึกว่าถ้าไฟนึกว่าจะเป็นมิล มันเหมือนติดสถานะของชักเกอร์อะ get through here. Now we got a wall in the way, so Mi let's see kata. what tool we have to get through the wall. โอ้ ไอ้อะไรอ่ะ And insta presto, and get through here. อุ้ยอันนี้ติดโพชั่นด้วยแฮะ Keep going along. รองเท้า And this should be our last obstacle here. But I can see the teleport pad, but I can't quite get to it. But that shaft up above looks promising, along with the ladder. So let's go up, see อ๋อ what we ให้ get เหยียบ เดี๋ยวฝันดีสกิด here. Fall down. And block breaks. I can get to the teleporter. Good job. And Fanny's already there. You made it. คุณตาย 86 รอบ Yeah, finally. Wow, that's super 86 cool. times. I love the That's just pretty the good. aesthetic of that too, as well, like all the art and things. So those teleport blocks, those seem like a really cool way to add like another level of immersion to the worlds you're creating. Yeah, with data-driven items and blocks, we get so many new ความ events that you can act on. ว่า Like บา for ลิสต้า example, มัน in ดี the ยัง case ไง of the teleporters, you can step on it and then an ให้ event กู will ย้อน trigger หลัง and เนี่ you ย can react in so many ways. You can add particles, or in this case, for มึงให้ example, กู you มาทำ run ไม a series of commands that just teleport you to the next area. That's awesome. And I love the Slaminator, the Blockinator, and the Magic Wand. I've never seen items do that before. Yeah, so that's another example of how combining the same จระเข้ tools you เมื่อ can ไหร่ achieve กู so จะ many ได้ different effects.
For example, the Sliminator was just using the vent and the replace, sorry, and the fill command, right, to replace the blocks at the bottom with the slimes. Then the next one, we have the wand, and that one is just replacing blocks with air. And then we also had the Blockinator, which allowed you to walk by placing some blocks, replacing air with blocks. So just by combining events and the same command in different ways, you achieve so many cool effects. Yeah, so it's just small little simple things you can combine in lots of different ways and get a wide variety of results. And even the Blockinator allowed you to make that jump. Yes. And then I also saw that there was messing with mob effects too as well. Yeah, so we've had an example of custom food in there, but in addition to just satisfying hunger like a food normally does, you can add and remove mob effects. So we had the Cyber Dog that gave 3 effects, the levitation, nausea, and poison. And then we had the antidote that would actually only remove 2 of them. So unlike a bucket of milk that removes all mob effects, you can make things that remove very specific things. Yeah, and then it seemed like you got, after you use that, or after you use the magic wand to get to that wall, it seemed like you were stuck. There was something else that was on there. Oh yeah, so there is the block that was in my way. So we made it so that another one of these events, similar to the on step on, is we also have an on fall on. So in this case, it was just an on fall on, and you can set what distance you want the event to trigger. So you have to fall at least 10 blocks or something like that. And when you land on it, we then break the block, similar to what the tomato plant and other things that we saw earlier. Yeah, and it seemed like it took you quite a few tries to make it through, but Kenny was able to do it first try. Yes, unlike others, 86 times. Yeah. จะมีระบบใหม่ๆเยอะเลยทั้งมะเขือเทศมอนมะเขือเทศเน่า You'll be able to show the names of the players that are interested at that moment, and also show scores. Like in this case, we were tracking how many times Mayor was dying. มีเอาไว้กิน2 อย่างกินกับปลาเล่น Well, thank you both for coming onto the stage and talking a little bit about these creator tools and new features that are coming out. And with these new features, there's going to be a pretty amazing new thing coming out later this year for all Minecraft players. Remember, GDL will not be held responsible in the event of a likely death. อันนี้แมปอะไรเอ่ย Your descent ที่ will มันจะให้บินอ่ะผมจำได้อยู่ Only drop 1 for hat if we open ว้าวมาละมอเคฟอัปเดตครับผม We know you've waited a long time for this update, and if you thought the first set of features for the caves were awesome, it's time for even more awesomeness. Agnes and Nir from the Vanilla Minecraft gameplay team are here to tell us what else is coming to the caves in the Cliffs update. Hello, welcome. How does it feel? So amazing. It's so awesome to finally be able to share that with everyone. Yes, it feels great, and we have looked a bit at tweets during the break, and we have some more tweets. We have more tweets. Yes. Wireless redstone. Oh yeah. Yes. There will be so many cool things you can build with that, and the warden. It's so amazing. It's amazing. คนใน Twitter นี่ตื่นเต้นมากเลย So cool. Nir, you recently joined the Mojang Studios team. Yes, I joined this year, but honestly, I'm not completely sure how that happened. And not just joining Mojang, I'm not really sure how I'm here in Minecraft Live, because just last year I was home, glued to the stream. I had to know what the next thing is coming to Minecraft, and today it's not only that I get to share that, I got to work on some of those things, so it's fairly incredible. I've been developing games for a few years now, and more recently I've actually worked with this non-profit organization called Games for Peace, which is an amazing organization which basically uses games to promote peace. Like, he takes kids from areas of conflict all around the world and sits them down to play Minecraft
And sometimes it's kids that don't even share a language, so they can't talk. So Minecraft is the language they share. Minecraft is what helps them connect and get to know each other and creates friendships, right? And it's Minecraft เป็นสิ่งที่แบบเชื่อมต่อคนเขาด้วยกันนะ It's so cool. I mean, sometimes I feel like, oh, I know all the amazing things that are happening with Minecraft, and then you described that to Agnes and I, and we both were like, we've never heard that, and it's so cool. It's so beautiful. Absolutely beautiful. So in this update, you've been really looking at like filling out the caves even more. Yes, so there are even more things to show. And in the things we showed so far, it's a lot about like แต่ถ้าจริงๆเอามาเปรียบอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก ตอนนี้ในช่วงแรกเรามีพืชในถ้ำหินงอกหินย้อยม็อบใหม่แล้วก็ ว้าวคริสตัล อเมทิสแร่ใหม่อเมทิสคือแร่อเมทิสเหมือนในหนังซูเปอร์ฮีโร่มันมีเรื่องหนึ่งที่มันมีชื่อเรียกว่าแร่อะมิทิสคริสตัล They're so beautiful. น่าจะหายากอยู่พอควรเนี่ย Turn the corner and you see that glowing thing. That's so it's just it's incredible. The atmosphere in the crystal geode, it's like mystical. Yeah, they're so pretty, and we were เกมนี้ใกล้เข้าคำว่าเทอร์เรียแล้ว purpose for crystals in Minecraft, and one thing is like they have a use, and we will talk more about เราขาดโทแพสขาดรูบี้ ขาดสไฟร์ to the experience of exploring. And we want them to be quite rare, so when you find them, it's really gonna be ดีไม่ดีอาจจะเพิ่มได้พัฒนามาก็ได้นะพี่ It's beautiful, and you know when you walk on พี่เห็นอย่างนี้นะพี่นึกถึงเทอร์เรียเป๊ะเลย Yeah, it's just we talked before about the pillar of underground of Marvel. I feel they're just the perfect feature for that sort of pillar. อันนั้นมันจะไม่ต่างกับอิสราเอลนะ But you can't just take them with you. ไม่ต่างกับอิสราเอลเลย So you can break the crystal plants we saw in the video, but they actually grow from a very special block. And that block is unobtainable. It's sort of like you think about spawners, right? You cannot just take it and put it in your base. It makes you go and build farms all around your world. And that also encourages you to create tunnels between them and find out ways of transferring those items from place to place. And I love those sort of features that really encourage other gameplay in the game. As an explorer myself, I'm very excited about finding all of these. And you mentioned a เหมือนในเทอร์เรียถ้าเราขุดแร่อะไรขึ้นมามันจะไม่เจเนเรตใหม่ So from those crystal plants you get ถ้ามัน crystal shards ขุดไปแล้วมันก็ and ไม่ you โผล่ can ขึ้นมา actually อีก use them to craft a ขุด telescope. แล้วขุดเลย ใช่ครับ เทเลสโคป ฮะ เฮ้ย เทเลสโคป เรามีกล้องส่องทางไกลแล้วเหรอ ทางไกล เฮ้ย กล้องส่องทางไกลอันนี้รอคอยมานานมาก โอ้ย ไม่ต้องใช้ Optify แล้ว ดีเลย Optify Go Blur That is amazing. It's such a useful item. Super cool. And the cool thing is that so yes, you use the crystal shards to craft them, but you also need something more, and that's also a new thing. Optify บอกงานเข้าแล้วกู เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้นี้เหมือนเราเห็นลาเวนเจอร์อยู่ด้านบนใช่ไหม แร่อะไรเนี่ยคอปเปอร์ เฮ้ยเรามีทองแดงแล้วพี่เทน ใช่คอปเปอร์จริง แดงว่ะ เรามีทองแดงแล้วเว้ย นี่มันเทอร์เรียครับ โซเทอร์เรีย อย่าว่าไมค์คาเวอร์ชันนี้สนับสนุนโดยผู้สร้างจากเทอร์เรีย เอาว่ะ Yes, it's new ore. And in you saw the copper ore in the video. And อย่าบอกนะว่าผู้สร้างจากเทอร์เรีย โซเทอร์เรีย that it generates in a different way. So normal ores often generate like an ore blob. But copper is different. So imagine that you are out mining and you see copper ore. So you're like, okay, I'm gonna mine copper. And then you see some stone. It's like, they look a bit different. So you continue to mine. And then you find another ore. And you probably go like, okay, I think I found a vein. So we're actually adding ore veins to Minecraft. And like, they really add so much to mining. It gets so interesting because it's kind of like following a trace when you mine. And they tie so well to the pillar we have about adding strategy to mining. Yeah.
That's amazing, and you've personally wanted copper in the game since you start, maybe before you started. Yeah, you mentioned it once or twice. Well, maybe a few times. But yes, so I think I got inspired by the pretty copper roofs in Stockholm, and they are all green because we have so many like old buildings here, and we've actually added that mechanic to Minecraft as well. So. You know, if you place a copper block, it will first be orange, but after a while, a pretty long time, it will turn green. And it's something, I think it's so cool, because it actually adds history to Minecraft. For example, if you have a really old Minecraft world, then you can see on like a house, and like, oh, the roof turned all green, and then you know that that house has been there for a really long time. ว่าเขาเพิ่มมีอันนี้ด้วยผ่านไปนานๆมีสนิมขึ้นยิ่งใช้งานยิ่งผ่านไปนานๆมันก็จะสนิมขึ้นแล้วก็ใช้งานไม่ได้ไม่ใช่ครับมันจะเปลี่ยนสีครับไม่ได้เปลี่ยนสีหรือว่าจะเหมือนในชีวิตจริงนี่นะสีมันจะออกเหมือนแบบ only be used for the telescope. You actually have another really cool thing that you'll be able to. พี่ไม่ได้เรียกว่าตะไคร้เพื่อเหมือนสนิมมาก Let's talk a bit before about these design principles that we have in Minecraft, and one of them is that if something bad happens, the player either caused it or it has a way to sort of avoid it. And one of those exceptions, for example, is lightning striking. Now, some people like to build wooden roofs in Minecraft. Some even build wall roofs. เกมเรามีคริสตัลแล้วมีคอปเปอร์แล้วมีคนสร้างหลังคาทั้งหลังคาไม้หลังคาขนแกะ roof fully built of wool. Yeah, that's not a good idea. But yeah, so to try to help the players with that, we are introducing the lightning rod. สายล่อฟ้าสายล่อฟ้าครับ โดนตาบก็มาว่ะเอาอ่ะสายล่อฟ้าทำอะไรได้สายล่อฟ้ามันคือเป็นอะไรให้ฟ้าผ่าลงมาที่สายทองแดงใช่ไหมใช่ครับใช่แต่ไม่รู้ทำอะไรได้ไหมก็ไม่ให้มันผ่านหัวเราเฉยLightning root. That is very useful for all the wool roofs out there. มันนานๆทีจะเกิดเอาไว้กันไม่ให้ฟ้าผ่าลงบนหลังคาที่เป็นพวกหลังคาไม้หรือหลังคาขนแกะไม่งั้นมันจะติดเบิร์น It wasn't peaceful, and we went out and we were looking at animals, collecting a few animals to our base. น่าจะนำไฟฟ้าส่วนนี้ไปใช้ได้ด้วย A house was gone. แบบเหมือนในหนังแฟรงเกนสไตน์นะเดี๋ยวเอาไฟฟ้าไปใช้มีระบบไฟฟ้าเดี๋ยวรู้เรื่องดร.สโตนกู And we were quite traumatized because we were not prepared for this. So I think this lightning rod is really going to help with that. Yeah, now you don't have to worry about I'm going to place like lightning rods everywhere on my wool roof. Good. Will be perfect. น่ามีการเพิ่มบล็อกใหม่มาเพิ่มเติมอีกนะ A lot of things already. หรือไม่แน่อาจจะพีกว่านั้นคือการเพิ่มฮีโร่บายเข้ามาเพิ่มฮีโร่บายเข้ามาอันนี้เขาพูดถึงว่าผู้เล่นหลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ inventory นะครับผมใช่อย่าบอกนะว่าจะเพิ่มแบ็คแพ็คเข้ามานะแบ็คแพ็คถ้าเพิ่มอันนี้จะดีเลยนะเราจะได้ไม่ต้องลงมอดถ้าแบ็คแพ็คนี่เรานึกถึงอะไร non stop We actually have an item in this update that would be really helpful. ต้องเป็นแบ็คแพ็คแน่นอนถ้ามีปัญหาเรื่อง inventory สำหรับเราแม่งบ่อยก็โดนตาอีกอะแบ็คแพ็คเป็นบันโดเป็นเหมือนถุงผ้าเป็นบันเดิลโอ้โหแล้วมึงเอายัดอย่างนี้เลยเหรออ๋อมันจะมีขีดความเต็มอยู่แต่ก็ช่วยตอบแต่มันก็ช่วยได้ดีเลยนะโอ้มือยัดอย่างนี้บ้าเปล่าอะไรเหรอมือยัดขนาดมันจะของไอเทมจะแตกต่างกันนะผมยัดกันแบบนี้เหรอคือถ้ายัดบล็อกโอ้โหงั้นขีดกล่องมันจะเต็มเร็วขึ้นงั้นชาวก็บล็อกกูก็โอ้ไร้ประโยชน์เลยมั้งเนี่ยแต่จริงๆถุงหนึ่งมันใส่ได้แค่สแต็กก็แต่เดี๋ยวก็เต็มมาใช่เมื่อกี้นี้ก็เห็นแล้วว่าใส่ไป32อันมันก็ครึ่งหลอดแล้วก็ใส่วิธีมันก็เต็มแล้วใช่ครับใช่
was that this is not actually one problem. แต่แปลว่าไปใช้พวกเอาไปใช้เกี่ยวกับไอ้พวกแบบไอ้พวกของhotbar management is one problem. ของแบบที่มันไม่ใช่บล็อกอะ เก็บพวกไอเทมดีกว่าใช่ปะที่มันไม่ใช่พวกแบบไม่นับเป็นสแต็กหรอ Every time you leave your base to go exploring somewhere, your inventory keeps getting full of junk. Like this lot just has 2 flowers. This lot has just 1 seed, right? And I think the bundles are really going to help. เอาไว้ใส่พวกขยะมากกว่า Yes. So the thing with the bundle is that you can place many different kinds of items in one bundle. So many different kinds of items in one inventory slot. So for example, I can take those 2 flowers and 1 seed and put them in one bundle. It's great. And you can kind of use them like presents too. Yes, I'm so excited about seeing what players do them in like shopping script, right? You can have the bundle of the day, which has a bunch of things with it, or you can have secret bundles where you have 3 of them in a chest, but you get a random one. I think it's really going to be cool. Yes, and for example, if your friend has a birthday, you can put like your prettiest item in the bundle because it looks like a gift wrapper, and then you can give it to your friend. That's so cool. We've talked so much today on the like really game design side, but how do you work on the art side? We actually have a very close collaboration with the art team, and it's great. So my job is basically to get an abstract idea and imagine how it would fit into the Minecraft universe and then start sketching. So once my sketch is finished, I send everything to the 3D artist that animate it to make it alive. My job is to bring sketches to life and make them move in 3D space. To work with a game that has such a special look, it's amazing. It's a challenge, it's fun, it's sometimes frustrating, but it's very rewarding. I love it. I make the pixel art of the blocks, and usually when I create a block texture for a rock type, it's going to be a lot. Like I'm going to make 50 iterations of one block because I want to make it right. Every block is like a building block. ที่ดูครับเวลา So I try to ทีมเนี่ยต้องออกแบบบล็อกแต่อันใช้เวลานานเท่าไหร่ make sure that people can create what they want. So I think my favorite thing about the Minecraft look is that it's very unexpected, very unconventional, and that's where like the special comes from. Minecraft in terms of game art is special because it has such a unique look and it's very restricted. It has to be 3D pixel art and we can only work within those boundaries. So we have to like think inside the box but also outside the box. I've been working on this exciting new mob. This new mob will be the cutest predator ever existed in Minecraft. This update is incredible. Like people have been waiting for this for so long, and we're finally. ไม่ต้องพูดถึงครับแพ้ไป 5% Really happy about it. I hope they have a lot of new stuff to play with, and I hope that they're excited to see some concepts as well. It's so lovely when you can think about all of the different jobs within game development. I love seeing the artists and developers, and we all like across the show. There's so many different types of roles that people have. Yeah, and it's really awesome to interact with all those roles and have a lot of a back and forth. We're very open in Mojang and getting ideas from all over the place, and specifically working with the art team is amazing as well. You sort of throw one idea to the air and you draw something and you're like, oh, what is that white thing in your drawing? I didn't even think about it, and it starts so many awesome ideas going. We even integrated into our prototype process. Actually, I think until I saw those sketches by the art team, I didn't really understand what archaeology in Minecraft even means. เธอเรียน 3D Yes, so we're actually adding a new system called the archaeology ก็ไม่น่าแปลกที่ทางทีม in this system, you're basically going to find these excavation sites all throughout your world. พุ่มไม้อ่ะ ไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ called the brush that is going to help อ๋อ you uncover อันนี้เป็น the mysteries พวก of เนี้ย all ไอ้ these พวก dig sites. เขาเรียกอะไรนะ archaeologist อ่ะ So you come to one of these ที่แท้เขาเรียกว่าอะไรนะ structures and you can sort of use the brush to clear away some of the rubble that may have collapsed in those structures. And sometimes you might even find archaeologist ก็คือแบบนัก inside them. ธรณีไม่ใช่ And this is important. If you are not careful enough, ขุดสำรวจนะพวกฟอสซิลอย่างเงี้ย you can destroy that artifact. นั่นแหละ And when that artifact is gone, that artifact and all the secrets it held เฮ้ย are ดักเนี่ย gone ถูกใจสิ่งนี้ forever.
But อย่า if บอกนะ you're ว่าใน careful enough, กา if เวล you มันจะ take มี your พวกแบบ time ซากฟ and อ you're สซิลแบบ deliberate, ซากโครงกระดู you ก can อยู่ get ใน some of those กาเวล hidden artifacts. ใช่ For example, here we got a ceramic shard, which is คือ basically เรา how เหมือนแบบเป็นหน่วยขุด whoever ค้นอย่างเงี้ย lived here used to tell and pass on their โอ้ stories. มันต้องว่างเบอร์ไหน I วะ love เนี่ย the story sides of the archaeology. แล้วมันเอามาทำอะไร We ได้อะ often talk about that we want to อาจจะ deepen มี the ไอเทม mystery in มัน Minecraft. ก็อาจจะ And เป็น when ได้ you เนี่ย find อะไร these hidden ดู artifacts, you ดู kind อะไร of find like เป็นชาร์ต connections and hints. บล็อก And we will Emerald never tell the full อ๋อ story, มีโอกาส but ดรอป these บล็อก will ไปเลย inspire บ the ล็อกแร่ players to tell their own Holy stories of shit their own Minecraft worlds. Exactly. อะไรอะ I think it's going to be really exciting to see what players do with เมื่อกี้ them. เห็นมัน For เจอบล็อก example, ได here มอนด์ we ด้วยอะ see แต่มันไม่ดรอป an exhibition that เจอ someone บล็อก built for diamond this, เรา where สามารถ you ขุด can หาแบบพว compare ก all the different ซาก clues กระ he เบื้องได้ finds, เลย แสดงว่า right, and try to preserve whatever was down here, and he โอ้ can โหมีทำเป็นบล็อก compare อิมเมอรัล what เฮ้ย we นั่นแสดง found ว่า with พวก whatever บล็อกดินส่วน new thing, and sort ที่เรา of เดินอยู่ try ตร to งนี้ connect ดี the ไม่ดีอาจจะมี pieces, สม right? บั And ติ here we ส see มบัติ those สม pieces บัติซ่อนอ connected ยู่ก็ in ได้ a clay pot, actually แล้ว trying เหมือน to จะมีอะไร reconstruct ไม่รู้ them ด้วย back. And you can create that ทำไม wherever, ให้ however เกิด you เวิร์ก like. เป็นการ โอ้ You can create อ๋อ your own stories, แล้วก็เอามาประกอบ and กัน how those pieces used to connect. เหมือนหม้อเหรอ It's also so fun to be very creative with these new pots because you can put the shards in, like, in any way you want. เป็นหม้อมัน Exactly, and แล้วก็ when เผา you're pleased เผา with กระ your เบื้อง creation, you มัน can มี fire them up, ว่า and you เป็น have your เป็น own เลขสอง painted อ๋อ clay แล้วก็ได้เป็น Pretty. So, Neil, Lie. is this programmer art still? เราสามารถทำลายตามที่ต้องการ Yeah, ได้ the art we're seeing is still Finesse work in still. progress, but I personally like the dragon. I think it's cute. Yeah, it didn't say programmer art isn't pretty. ไม้ค้ามีสายอะไรบ้างกันเนี่ย The problem is สาย the artists are way too สาย good. นัก Like, นัก they โท just รณี make วิ us ท look ยา bad. I don't know. Archaeology สาย is amazing. สายแท I ง mean, the สายสู้อย่างเดียว excavation สาย site สร้าง is บ้าน so สายเอนจิเนียร์ incredible. I'm so excited about this. I've spent a lot of สายนั time กสำรวจ about it, and I actually got to do a lot of awesome conversations นี่ with ใช่เกม actual Minecraft เนี่ยนึกว่า The archaeologists Sims from all around the world. เกม And it's Minecraft been เกม honestly, Minecraft I ไป sort ขนาด of นี้ feel เลย like I got so passionate about it myself that their passion sort of stuck to me, and it was so amazing to learn more about this, and I'm really Game excited to see where it Minecraft goes พวก from เรา here. And you have a dev มัน diary ได้ coming out on our evolution YouTube แล้ว channel where you kind of explore all of the Super archaeology. This is and not more. Minecraft this is Yeah, The Sims it's honestly really exciting. So I had so much fun with this, and I learned so much that I นี่กูเล่น The Sims นู่น decided แล้ว that เนี่ย it can't stop with me. So we're gonna do a dev diary. หรือว่าเรา where เล่น we're เทเล actually เรีย gonna ฉบับ talk to สาม those มิติ archaeologists, and actually we might even get to visit some interesting locations. That is amazing. Well, it feels very sad, but we're almost out of รู้สึก time. ว่าจะมีฟีเจอร์ But อะไร we've มาใหม่ been New hinting mob at อะไรอีกอะ a new อีกแล้วเหรอ mob, like over the New course of the mob ใหม่ show, 3 or 4 ม็อบ times. ใหม่ดูซิจะเป็นอะไร So are you gonna กบ tell หรือ us เปล่า about หรือ it น now? กอีแรง Now we're gonna tell you. It's the cutest predator you will ever meet. อะไรวะไบโอมในถ้ เป็นมักล่าที่โปรเลยที่สุดมากที่สุดด้วย ำมันคือตัวอันนี้มันเหมือนตัวอะไรไดโนเสาร์ไม่ใช่ตัวอะไรเลย ตัวอะไร ปลาตีนเหมือนปลาตีนดิ มันอ่านว่าอะไรอ่ะ พี่แทนเขาเรียกตัวอะไรนะ อะไร I feel like there's only one Yeah, maybe. sound I can make after seeing that, which is like เขาเรียกแบบ อ๋อไอ้ตัวนี้ มันเหมือนตัวใน The มัน axolotls. เหมือนตัว ในชีวิตจริงอ่ะมันมีตัวนี้อยู่อ่ะ axolotls. So ใช่ใช่ ในชีวิตจริง when มัน we add a new mob to มันมีตัว Minecraft, นี้ we อยู่ really เขาเรียกว่า wanted อะไร to อะ have like its own unique character. We wanted to have อัสโซลอต purpose, เหรอ and it's มัน also มันตัว a new very good thing if it happens to be โปรแกรม ugly มันเดอร์ cute. And the เห็น axolotl is เห็น perfect. ตัว It has เห็น all ตัว of นี้ these things. ซาลาแมน Well, เดอ I ร์ guess on the ugly Salamander side, it might be Salamander quite a น้ำ big emphasis on the cute side, but still. And we actually had a brainstorm เปิ with ด the เปิด team. แต่ว่า So พี่ we were like, okay, we're gonna add เจะไปเห็น birds, ตัวนี้แล้ว but we want นึก to ถึงไอ้ add ตัวนี้ตัว another ละครใน animal. And ใน then เรื่อง one of นี้ the เลยอะอะไร developers posted like a big picture of an axolotl, and we all went like, yes, Yes, this it's right perfect. now. It's like the definition of ugly cute. It's like made for Minecraft. Perfect. เดี๋ยวแป๊บ And then we also found out that the เห็น axolotls are ตัวนี้แล้ว endangered in the มัน real world, นึ and ก we ถึง think ไอ้ตัวนี้เลยอะ it's good to add endangered
endangered animals to Minecraft to create awareness around that. So that's also a good thing. Like with the bees. ก็ตอน Yes, นี้ like มี with the bees last year, ม็อบ for ใหม่ที่ example. เข้ามาแล้วยืนยันแล้วก็คือ Yeah, so the axolotls, as you saw in the video, they live in the lush caves and they really add a lot of life to the เดี๋ยว lush ดูจะมี caves. อะไรอีกไหม And มี there's แพ้ด้วย also a bucket of axolotl. 4
DVD อาจจะมีกบมาด้วยก็ได้ That is just so cute. I don't know how to handle it, but it's so cute. So when you're, you're walking around in lush caves and you see some axolotls, then you can actually scoop them up in your bucket and take them with you. So maybe you build like a pretty aquarium for them in your base, or maybe you bring them to your ocean มันนึก adventure. ถึงไอ้ตัวอะไรอะไอ้ตัวนี้จากเรื่องมาโดกาเลยมันคล้ายอยู่นะหน้ามันคล้ายมากเลยไอ้ตัวนี้มันคล้ายเหมือนในตัวมาโดกามากเลยอ๋อมันช่วยตีไอ้บอสอันนี้ด้วยนี่ว่าว้าว บอสใต้ทะเลอะ มันเดินน้ำเนี่ย so cute And now I see why you're calling them the cutest predator you'll ever meet. มันชื่ออะไรในใต้น้ำอะ When you scoop them up in a bucket, you can actually create your own มันเหมือนช่วยต่อยมอน basically, and charge into the oceans with them, and they will help you fight various. Well, they'll attack cute fish as well, but they'll help you fight the dragons, and they're actually quite useful when fighting guardians because they have this special ability that whenever they take damage, they sort of play dead. And when they're playing dead, no mob will actually attack them. เมื่อตัวนี้โดนดาเมจมันจะแกล้งตายครับผมแล้วจะไม่มีม็อบเลยสนใจมัน And แล้วมันก็ค่อยลุกขึ้นมาต่อยต่อ really well, they might even heal during the battle. That is so cool. But okay, so you added like แสดงว่าคือมันไม่ตายจริง two mobs that are like as different as possible with the warden and the axe. นี่มันกองทัพอะไรวะเนี่ย So this update is actually a lot about contrast, which is great because it creates like a dramatic player experience, which is so good. So we're like updating the highest heights of Minecraft with the mountains. We're updating like the deepest of the caves. We had this terrifying warden, the cutest axolotl, and also in the caves, like the lush caves are very light and welcoming, and then the deep dark is super scary and challenging. I guess we can't forget our little goat in there. It's kind of the in-between. Yeah, we shouldn't forget the goat. Yeah, I guess it's in between. It is still very cute, but in between. No one can be as cute as the axolotl. No, I don't think so. Before we tell everyone the winner of the mob vote, let's take a look back at some of the exciting things that we've talked about today. โอ้ดูน่ากลัวมากเลยไอ้ตัวเนี่ยจบแล้วฮะนี่คือทั้งหมดแล้วอะไรเหรอหมดละนี่คือสรุปอัปเดตทั้งหมดแล้วผมสรุปอัปเดตทั้งหมดถ้ำจะดูพิสดารขึ้นมีแร่ใหม่มาอีก2 อันสายล่อฟ้ากล้องส่องทางไกลมะเขือเทศแกะไอ้แพะมีแพะไมครับดันเจี้ยนมี DLC ใหม่นะมีไอ้คริสตัลแร่อะเมทิสแต่ว่าการอัปเดตครั้งนี้ก็น่าสนใจมากมันจะไม่มีอุปกรณ์ไหนไม่รู้นะทองแดงเอาไปทำได้อีกไหมฮะนอกจากบล็อกเขาไม่ได้บอกด้วยสิว่าเอาไปทำอะไรได้กับพิธีกรรมอะไรสักอย่างอาวุธใหม่มีอันหนึ่งอะไรไม่รู้ฟันแล้วฟ้าผ่าเป็นครีเอเตอร์อะครีเอเตอร์2กับม็อบอัสโซอ่านไม่ได้อัสโซลอตก็ผมแอดออนได้ Creator 2 Scorpion Nero Before we get to our mob vote, I think there's one more question people are really gonna want to know. When are we gonna get the caves and the cliffs update? It's a good question. So we plan to release it summer 2021. And this actually is really good. As I mentioned in the beginning of the show, we really want to have a lot of time to work together with the community to like gather feedback, see all the great ideas, because the community always has so many good ideas. So it feels good that we now have a lot of time to work together. แค่นี้ก็ดีครับแค่นี้ก็สุดยอดแล้วม็อบใหม่4 ตัว on a new mob that will enter the game. So which one of you gets to do the honors today? I think Tiny Agnes has been a bit mean this year. So I think ซึ่งแน่นอนว่าอันดับ1ก็คือรู้แล้วครับว่าอะไร Yes. ไอ้ปั๊มกูเห็นออกมาวัวที่หาตึม
You're gonna know before everyone else. Winner. It's the glow squid. เรือดำน้ ไม่เอาเรือดำน้ ยินดีด้วย I guess everyone was mesmerized by the glow squid, not ำ just โฉหน้ามีอันดับ the รอง tiny เนาะ I Wow. was really not expecting that. That is so กด awesome. คอนเซ็ปต์ Like ปรุง I มือ didn't กัน expect it ก็ at all, เป็น but แค่ it's เรือ like ดำน้ำแค่ glow เดียว squid will look so Fana. cool in the caves. Like the Exactly. But they atmosphere. put this May out make so sense also. well. Like it will be. ไม่แน่นะ imagine Ghost Squid อาจไปอยู่ใน all dark in the caves ใน and น้ำ then ใน you see ถ้ำได้ the อะ squid swimming around. เป็นไปได้ เหมือนแมงกะพรุนนะในถ้ำของเทอร์เรีย The Axolotls are แมงกะพรุนใน predators, ถ้ำของ right? เทเลเรีย I'm not sure. The We'll axolotls see. might actually attack the Yeah. Oh no. We'll see. We'll see. I'll talk คือ to them. ในถ้ำใต้น้ำของเทอร์เรียครับ We มีทั้ง have แมงกะพรุน committed to a lot of มี things, เปียนหญ้า so I think we อย่างเงี้ย need to get work We on need to go all to of the work. things that we've shown in the show. For all of you watching, Minecraft wouldn't be what it is today without จบละ all of you. From all of us at Mojang Studios, thank you so much. Bye. ขอบคุณครับ IP Ice Eroger สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้เห็นแกในไมค์ครับปกติ ไปเจอกันในไมค์ครับดันเจียนแม่ง จบแล้วจ้า จบแล้วจ้า โอเค ทำไมกัน โห นี่ปุนยังอยู่เนี่ย ปุณยังอยู่ครับ เป็นไงว่างครับพี่แทนครับ ก็น่าสนใจดีนะ เดี๋ยวอัปเดตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นแบบแร่ม็อบใหม่ ไอเทมใหม่ แล้วก็ไบโอมใหม่ ชอบมาก เดี๋ยวคุยกันหลังไลฟ์สัก7 นาทีเดี๋ยวปิดไลฟ์ละนี่ก็ตี 1แล้วเนี่ย ชอบอัปเดตนี้มากเลย อยากให้มัน อยา อั ก ป รู้ เด อุ ต ปกรณ์ใหม่อ่ะ คือไอที่แน่คือเราไม่รู้ว่า ไอพวกแร่อะเมทิสกับคอปเปอร์ มันจะไปทำอะไรได้ นี่คือปริศนาที่ 1 2เลยคือจะมีม็อบตัวอื่นโผล่ในไอไบโอมนั้นหรือเปล่าไอ ไม่น่ามีนะ อะไร ไม่น่ามีเขาบอกรายละเอียดหมดแล้วมันไม่น่ามีนะ แต่ว่าน่าจะต้องมีพวกปลาอยู่ในแถวนั้นน่ะสิ ปลาในถ้ำเหรอนอกจากตัวไอ ใช่ อัสโลอดแล้ว ใช่มันน่าต้องมี แล้วอีกก็จะมีโกสควิดด้วย โกลสคริป โกสควิดนะ โกลสคริปก็น่าสนใจแค่อย่างเดียวคือถ้น้ำยา ถ้ำจะกว้างขึ้น มีหินงอกหินย้อยมา และมี อุ ส ป ไป สรรค ซ์ ของ มีสไปซ์ด้วยในถ้ำ และอุปสรรคก็จะมากขึ้น วาเดนด้วยนะครับผม แล้วก็ ว มี อร์เดนแม่งอาจจะเปรียบเสมือนบอสดีๆ มีกล้องส่องทางไกลที่ทำให้ระบบ Optify นี่เริ่มสั่นสะเทือนเลยนะผม แต่ว่ายังไง Optify มันก็ยังจำเป็นอยู่ในการช่วยเป็นตัวเร่ง APS แล้วก็จะมีสายล่อฟ้าสำหรับคนที่ไม่อยากเห็นหลังคาตัวเองโดนไฟไหม้ แล้วก็มีมะเขือเท สาย ศ ใหม่เป็น แล้วก็มีการค้นหาสมบัติแบบใหม่ น่าสนใจนะ ระบบการสร้างกระเบื้องนะทำหม้อเนี่ย เผลอๆอาจจะมี Eye of Bender อยู่ในดินก็ได้ใครจะไปรู้ ขนาดบล็อก Emerald ยังมีเลย ดูกันหนุกดี แต่อาจจะมีการปรับภายหลังก็ได้ พี่ว่าพี่ชอบอัปเดตไหนมากที่สุดของวันนี้ ชอบอัปเดตใหม่มากที่สุดก็คงจะเป็นที่ให้วาเดนแหละที่ให้วาเดนเรื่องแรกไม่ลุ้นเท่าไหร่ไม่ตื่นเต้นเท่าไอตัวม็อบใหม่เนี่ย น่ากลัวด้วย ตัววาเดนเนี่ยที่พี่ถูกใจสุดอะ ส่วนสายวิศวกรก็น่าจะถูกใจไม่น้อยเลยสำหรับไวท์เรดเรสโตน ใช่ ป้องกันได้ดีมาก เวส สำหรับ โตนไร้สายดีครับ นี่ป้องกันได้ดีเลยเพราะบางทีน้ำมันจะนั่นไงมันก็เลยน่ารำคาญ แต่รู้สึกว่าถ้าเราเดินผ่านไปมันก็ทำงานด้วยนะไอนั่นนะ
เหมือนเห็นในตัวอย่างอยู่และส่วนห้องใหม่ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ว่ามันคือห้องอะไรกันแน่ห้องที่วาเดนเฝ้าไว้อะมันต้องมีไอเทมอยู่ไม่ ต้องมี แน่ ไอเทมดีๆอยู่ ต้องให้มีหน่วยแท้ง1 ตัวรับมือกับวาร์เดน ไม่ใช่กูแน่นอน ไม่ใช่ผม เหี้ย ไม่ใช่ กู พี่ ไม่ไปแน่ กูไม่ไปแน่นอนพอตเตอร์ยังน่าจะยังไม่รู้ พอตเตอร์น่าจะยังนะ แค่ก่อนที่ไลท์โดนตบ2 ทีตายก็ยอมนะ ถ้า no enchant นี่จะเป็นยังไงเนี่ย ๆก็2 ทีไงหน่วยเอนแชน ก็ เมื่อกี้ ก็2 ที แฟลตปาใส่วาร์เดน ก็2 ที แล้วเดี๋ยวนะเรามีแฟลตใน Minecraft มีแฟลตด้วยเหรอ ไม่มีครับ ไม่เอาแฟลตปาใส่วาร์เดนเหรอ ไม่มีอืมถ้าจะทำให้มันต้องน่าจะมีวิธีการแก้ทางสำหรับวาร์เดนสิ แล้วคิดว่าแบบแพ้เนี่ยจะมีผลเลยต่อการปีนเขาไหม ปีนเขาหลอนเลยปีนถึงยอดเขา ไม่ ปุ๊บเจอ พี่ แกะ เราไม่รู้ว่า ไอตัวแพ้เนี่ยมันจะมีความฮอสไทแค่ไหนไง คือแบบว่ามันจะฮอสไทก็ต่อเมื่อเราไปตีมันก่อนหรือว่าอยู่ดีมันจะสุ่มชนเราเลย เหมือนหมีแพนด้านะพี่หมีแพนด้าบางตัวก็เป็นแบบนี้มันก็ มีดุ ตัวบางตัว มีหมีดุเหมือนกันมีหมีดุแล้วจริงๆพี่ไม่เคยเจอหมีโคโร่เลยนะ ฮะยังไม่เจอเลยเหรอ ใช่ครับ โอ้ no บอสตรงนั้นตั้งแต่พี่เล่นมาในเรียมอ่ะพี่ยังไม่เคยเจอหมีแพนด้าเลย หมีแพนด้าหมีโคโร่เหรอ ใช่ครับไม่เจอ พี่แทนเจอยังก็ไม่เคยนะ ไม่นะ ไม่เคยเหมือนกัน มีแต่พวกเราที่เคยเจอเยอะแล้วโอ้ย คือเล่นมาก็เดินไปทั่วอะว่าเรียมที่แล้วเราไม่ได้เจอจังเกิลไบโอมเลยเพราะมันอยู่ไกลมากอะ ส่วนตัวเบต้าของ Minecraft อัปเดตนี้จะมาเดือนหน้า อ๋อเขาบอกว่าจะปล่อยประมาณช่วงปี2021นะอาจจะเป็นปีนี้หรือไม่ก็มาเดือนนี้อาจจะ2021หรืออาจจะปีหน้าเลยก็เป็นไปได้นะครับ มันก็เป็นประมาณนี้แหละไอตอนนี้ที่อัปเดตมาแล้วก็ประมาณนี้แหละจะไปปล่อยตัวเต็มก็ปีหน้านู่นเลยส่วนของมีจาว่าก็มาก่อนอยู่แล้วเบนล็อกก็ต้องรอทีหลังปริ